a biakinn siangtho nuam takin ah, lungtai maitai takin, cidam takin ah zang thei dingin hun hoih hun pha hong ngahsak ahi i biak Pasian tungah lungdamna thu pulak masa hen. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung masa ta hen. Hun paizia ding zaksakna hong nei masa ning. Keiman khit ciangin ah worship team ten hun hong la to ding uh a, tua khit ciangin ah siapa in ah kul le kitangsam bang maithak muakna ahi zongin ah aman hong zom to ding hi. Tua khit ciangin ah kha khat sunga i zat ngei ahi neihsa kaihkhop hun sungin ah nih vei ta i don zel ahi tuni in ah sumpi kaihkhop pen a kizom in ah nih vei hong kizom ding hi. A masa zaw pen i zat ngei ahi sawma khatte ahi zongin ah sumpi ngeinate hi ding a, a zom ah pen khawmpi ciangin ah zat tangzang a nuamtuam zaw deuh ding a i zat nading a in ah tua in ah hong zom to ding hi ci-in ah kizasak masa hi hang. Sumpi kaihkhop tuni nih vei a kizom in ah hong kizang ding hi. Tua hun sung neihsa kaihkhop hun sungin ah Pa Mangpi le Seven Tuangpute in ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi ci-in ah kizasak masa hi hang. Hun apna nei ni. Siangtho a nungta kong biak uh vanglian Pa Pasian Topa lungdam ung. Pa aw, nangma hong hehpihna hangin ah tuni in ah zong nangmah tawh nangma biakinn sungah Topa hunte nuam takin ah zangkhawm thei dingin Pa aw, ka nuntaknate uh hun hoih hun pha nong ngahsak a, Pa aw, na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Pa Pasian, tuni in Topa ka pumpi taksa le ka kha nuntaknate uh nangma kiang a thakin ah kong ki-ap uh hi. Aw, biakpiakna sungah Topa kizang ding, lasak dingte, thugen nadingte ahi zong bangkim khempeuh Topa nangman siangtho namtui in hong sansak in ci-in hun le vai khempeuh patna lai tawp tan dong muandang suandang nei lo na ti Topa Jesu min suan apin thu kong ngen uh hi, kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho simna nei ni. Roma lian 12, a neu 1-na. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah dingto in ah Topa min phatna nei khawm ziahziah ding hi hang. Amen. A hoih Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. Tuni ciang hong tonpih, hong kalsuanpih i Topa, ama itna tawh hong tuam tawntung a hong kalsuanpih i Topa phat ding hi hang. Tuni pen Topa bawlsa ni hi. Lungdam takin, kipak takin amah phat khawm ding hi hang. Amen. I Topa in eite hong suaktasak hi. Topa in eite hong tun, hih ciang dong hong tunpih hi. Amen. Tua manin tua Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. Hong suaktasak, eite hong makaih, hong tonpih Topa phat khawm ziahziah ding maw. Tuni Topa bawlsa ni hi. Lungdam takin kipakin om ni. Tuni Topa bawlsa ni hi. Lungdam takin kipakin om ni. Topa sung lungdam uh. Topa sung lungdam uh. Topa mai-ah lungdam pawi khawm ni. Amah phat dingin i lawm hi. Topa mai-ah lungdam pawi khawm ni. Amah phat dingin i lawm hi. Topa sung lungdam uh. Topa sung lungdam uh. Tuni Topa bawlsa ni hi. Tuni Topa bawlsa ni hi. Lungdam takin kipakin om ni. Tuni Topa bawlsa ni hi. Lungdam takin kipakin om ni. Topa sung lungdam uh. Topa sung lungdam uh. Topa mai-ah lungdam pawi khawm ni. Amah phat dingin kilawm. dingin kilawm hi. Topa lungdam ung. Topa lungdam ung. Topa lungdam ung. Topa lungdam ung. Ka kha hong kum ci thei hi. A si ka mawhna sawp zo ka hong hi. Ka hong hi. Ka zumna teng laukhia zo, ama min tawh ka dam zo ka hong hi. Ka hong hi. Zawhna langkhai ni, oh, hankuk ka Topa zo zo, hong tang ta hi, hong tang ta hi, hong tang ta hi, hong tang ta hi. Ka kha hong kum ci thei hi. A si ka mawhna sawp zo ka hong hi. Ka hong hi. Ka zumna teng laukhia zo, ama min tawh ka dam zo ka hong hi. Ka hong hi. Zawhna langkhai ni, oh, hankuk ka Topa zo zo, hong tang ta hi, hong tang ta hi, hong tang ta hi, hong tang ta hi. Ka van gik teng pen zong nang tawh tokhia ni. Hih mualsangpi tungah lam hi, na kumpi ka en hi. Hong tanpa hi, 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 hong tanpa hi. Halleluiah. Topa nangmah hong pahtawi ung. Amen. Ute naute, Topa in a lamdang lua hi. A lamdang pen itna tawh i Topa in eite hong tankhia in, i mawhna khempeuh hong maisak a hong gumkhia pa Topa nong itna lamdang sia ci-in ah Topa i phatna khat vei nei khawm ni. Itna thak, itna tung lamdang sa hi. Misual zong lamdang sa sem hi. Ka lungsim hong koih kha a lamdang pen in Pasian in kei hong itna thu hi. Aw, hih mah lamdang pen zong, hih mah lamdang Kang ni a tung lamdang sa hi. Nisuah zong lamdang lua hi. Nisuah zong lamdang sa sem hi. Ute naute, tuate sangin a lamdang zaw khat om lai hi. Ka lungsim hong koih kha a lamdang penpen hi. A lamdang penpen hi. Pasian in nang le kei hong itna thu hi. Pasian in hong itna thu hi. Aw, hih ma lamdang pen zaw, hih ma lamdang pen zaw, Pasian in kei hong it zenzen. Aw, hih ma lamdang pen zaw, hih ma lamdang pen zaw, Pasian in kei hong it zenzen. Aw, hih ma lamdang pen zaw. Aw, hih ma lamdang pen zaw, hih ma lamdang pen zaw, Pasian in kei hong it zenzen. Aw, hih ma lamdang pen zaw, hih ma lamdang pen zaw, Pasian in kei hong it zenzen. Ute naute, Topa hoihna khat vei. Topa nong itnate nang na hoih, nang na lian hi. Phat dingin nang na kilawm pen hi. Topa aw, kei lungdam lua ing, kei nong itna gen cim kei ing. Nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi. Kam gen zawh kik kei, a kilawm lopi, a kilawm lopi, a thahat lopi, a thahat lopi, nong itna kei hong ban hi. Eite sep man hi kei, ka sep man hi lo, ka hoih man hi lo, nong hehpihna hang bek hi. Mihai mipilte, mihau mizawngte, na itna theidan nei lo. Nong hehpihna hang lungdam kipak hi, ka kha tawh nang kong pia hi. Topa aw, kei lungdam lua hi, kei nong itna gen cim ngei kei. Nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei, kam gen zo hi kei, na in cim zo kei, lamdang lua hi kei, nong itna kam gen zo hi kei, na in cim zo kei, lamdang lua hi kei, nong itna kam gen zo hi kei, na in cim zo kei, lamdang lua hi kei, nong itna kam gen zo hi kei, na in Cin zo kei, lamdang lua hi kei, nong itna Topa aw kei lungdam lua hi, kei nong itna gen cim ni kei, nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. Topa aw kei lungdam lua hi, kei nong itna gen cim ni kei. Topa nang na hoih lua, nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo, kam gen zo hi kei. Kam gen zo hi lo Topa, na itna hangin na hehpihna ka hong phat uh hi. Pahtawina khempeuh nangmah hong pia ung. Ukzawhnate nangmah hong pia kik ung Topa. Nangmah in Topa kote thupha nong pia a, thupha nong piaknate hangin lungdamna tawh na khe phung zuan thei nangmah hong pahtawi kiksak thei na hih manin zong Topa na min siangtho hong pahtawi ung. Tuni hong phat na tate khempeuh ka vekpi un Topa nangma mai-ah a siangtho namtui biakpiakna sak ta in. Jesu Khazih min tawh thungen kong kiap uh hi Topa Pasian. Amen. Khut beng zenzen ah tu kik ni. Halleluiah. Lungdam hang ei, Topan thupha hong pia in ah, tuni kha thum kha ai dingin ah nipi tawpna Topan ah hong zangsak thei a, biakpiakna lui thei ahih manin ah Topa tungah nakpi takin lungdam hi cih thu a masa in ah pulak hang ei. Topa biakpiakna hong pai khempeuh Topan a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tuni i biak Topa pen dena phatna la i sak mah bangah i kam tawh gen a kicing zo ding hi peuhmah lo. Tua manin ah Johan in ah Pasian sepnate laibu a khum ding hi leng leitung bup nangawn ah ki-at zo lo ding hi a cih ngiat hi. Cihnopna Pasian itna lian mahmah a, i Topa hehpihna kicing hi cih thu pulak hang ei. Topa mimal kim thupha hong pia hen aw. En Topa hehpihna hangin ah i thungetnate hong dawng in ah ka tapa Khaipi hong dingto le lawm. Cidam takin ah hong tung kik tua lungdam hang ei maw. En i thungetnate hi den ciang zong man lungdam kohna hong nei in cin. En lungdam mahmah hang ei, tua lo khualzin gamvak a dangdangte zong cidam takin ah vaksuh vaktonate ah Topan na kem. En tuate zong lungdam hang cih thu pulak nuam hang ei maw. En ah, tuni pen special, ya, lawmte hong hawh ci ni maw. Amau pen international CP ci-in ah church planting zong ci, in cooperation zong ci-in ah tua hi a kipatkhiatna bel Korea pawlpi, Korea gam panin ah mission veina tawh a kipan hi-in ah eite tawh omkhawm thei a, den ciangin ah amau hun zong a pia ding hi hangin ah tua ciangin ah amau a sam hi pah ni-in ah maw. En tun pawlpi thung sung i vai puaknate kisak ni-in ah, maikal Bethel Veng home cell ding pen kua in hi pak a le, mangngilh. Lianpute in ci mai. Zani a hong gen in ah message tawh kikhak nawn lo in ah kam tawh gen ziau ciang a mangngilh. In tua ciangin ah, Galilee Veng pen ko in ding. Hi-in cin ni, Sani ni pawlpi thunget ding pen Thangpite, Nu Nyan Lun Cingte, Pa Thang Suan Paute in hi ding hi cih pen phawksak hang ei maw. Tua manin ah pawlpi a neu a lian in ah i pai kim tek ding in ah tua pulak nuam hang ei. En Topa in ah thupha hong pia hen la, i kalsuanna, i sep i bawlna khempeuh Topa minthan nading. Sumpi den ciangin ah nih vei kidong ding den ah hong pulak khin ahih manin ah tua zong mangngilh kei ni in ah kiginsa in ah om ding in ah zasak nuam hang ei. Tua ciangin ah mai Nipi ni nitak ciangin ah kikhop man ciangin ah Pa Khote in ah committee khempeuh ci ni maw. Pawlpi, nupi, khangno, Sunday school, media lamte zong, worship lamte zong a hi thei bangbang in ah meeting nei khawm ding hi hang cih pen kipulak hi hang ei. Kikhopna panin ah paisuak pah ding cih tua kizasak hang e maw. Tua lo pen in maikal pen nekkhawm om ding manin ah tua kuamah peuh hanciam a i kihel ding kipulak ni. Khangnote in la nei mate. Den ciang ia ana lawmte khit ciang na sam pan ni maw. No Sunday school te themvei na ngak pak diu ia maw. Ina, I would like to introduce our friends from ICE International, CP. CP is, they will explain later. So can you please come forward? All of you. Yeah, all of you. And then only five? Oh, really? I saw like six or seven. Okay, come forward. Yeah. Yeah, just come up. En amau teng hi na, ya, a sang penpen Robin kici na amah tawh kiho kha. In amau wa Maryland lamah lawmte pawlpi khat ah amau zong tua tengah international hi mission sepna ah a kihel hi na, no kiang zong kong hawh nuam uh ci na, nung nipi sungin ah hong hopih a, tua teng tawh kiho kha in ah, in tua teng pan a tuni hong pai ding ci in ah, amah kiang hong pai ding ka sak leh lawmte hong phuai tawng zuzen in mah tawh. In den ciang in ah amau hong gen in cin, tuate Mangpau tawh hong gen ding ahih manin ah a thei lote den ciang ken damdam a hong gen kik ding. In a dangte bel amah mission sepna i ciang ah amau hong pulak leh cih khat gen nuam hang in maw. Tua hi in cin. I just have to explain what is going on. So you don't need to know that one. So flexible and, yeah, you can say later. You can intro. Maybe you are a team leader or? Okay. Okay. Amah min pen Kim ci na den a hong kigen in maw. Okay, you can introduce yourself and your friends, and then after done, yeah, she will present whatever she wants, or yeah, you guys can stay or go, whatever you want. Okay. Okay, khut beng na tawh muang ni le. Hello, everyone. Thank you so much for having us today. We're so happy and honored to be here. Yeah, I just want to quickly introduce our group. We are from InterCP International. And I will introduce who we are in a second, but we are a missions organization all around the world. We have many branches, even in America, where we do missions training to train and send missionaries from all different churches and backgrounds and generations to serve in an area called the 10/40 window. I'll share about this in a little second, but so we are all here. Most of us are student missionaries from the Middle East. I served in the nation of Egypt, and we have our brothers and sisters from other countries in the Middle East. So we'll just quickly introduce our names and which country we served from, and anything else? Maybe, yeah, I think that's it. So, and then I'll just quickly share a testimony. So my name is Loda Kim. I am 24 years old. I am originally from, I'm Korean, but I originally grew up in Canada, and I now live in Seattle. I was a missionary in Egypt. Hello, my name is Isaac Park, and yeah, I'm 32 years old, and I, who said that? Yeah, and yeah, I was born and raised in Korea, and I immigrated when I was 13, and now I'm here. And then I was able to go to Turkey for total 3 years. Yeah, so 1 year as a student missionary and 2 years as a young generation missionary. Thank you. Nice to meet you. Yes. Hello, everyone. My name is San Kim, and I was also a student missionary in Turkey, serving the city of Istanbul for a year and a half. And yes, I'm part of, yes, we are part of missions organization InterCP International. Yes, thank you very much. Hello, my name is Sabrina Haile. I got a chance to go, I haven't served for a long time, but 2-week trip to Turkey as well. I am 18, and I also live in Seattle. Yeah, thank you. Hello, everyone. My name is Robin, and I'm 23 years old, and I went to a nation called Tunisia in North Africa, and I'm currently serving as campus leader for University of Washington. I'm graduating this year, but I would love to meet any people in that age group, 18 to 25, even after service. I desire to meet all of you 'cause I really love Zomi, Burmese young people, and you guys are really great people. So thank you for having us today. Yeah. Once again, thank you so much for having us. We were given, like, a short time to just briefly share who we are, what we are doing, why we are here. And so thank you so much, Pastor Pau, for, yeah, inviting us. And thank you so much for, yeah, having us today. We are so blessed and we are so thankful to actually partner with many different Zomi churches around North America. I myself know of many churches in Dallas, in Tulsa, Indiana, Baltimore, Atlanta. Our missions organization is connected, and we are now training and sending out many Zomi, Chin, Falam, Hakha, Karen, so many different Burmese young people are now taking this gospel also to the unreached nations. And so I want to really quickly share about what ministry we are doing and why we are here, what we want to share with you guys today. And so, yeah, firstly, this is our missions organization, InterCP International. We serve an unreached nations in the 1040 window. If you go next slide. Oh, like this. I think the battery, okay. So, have you guys ever heard of a country called Turkey? Yeah, oh, now you heard it just now. So Turkey, a country, it's actually located right in the middle of Europe and Asia. It's a very beautiful country. Many people go for vacation. But did you guys know that even a country like Turkey, the rate of Christianity inside of Turkey, it is actually 0.005%. So 99.99% of all of Turkey, they are a Muslim. Why are they Muslim? Because my mother and father is Muslim. Why am I Muslim? Because my country is Turkey. I am supposed to be, I am Turkish, so I am supposed to be Muslim. These people in the Islamic world, they have no testimony of why they believe in Allah. And they have no choice but to believe in Islam. And so even a place like Turkey, do you know the chances, the odds of a Turkish person learning about Jesus Christ, meeting another Christian? It is 1 in 25,000. What does that mean? I, as a Turkish person, would have to say hello and meet 25,000 people to maybe meet one Christian. That is the reality of a country like Turkey. But many of the countries in the Middle East, like, this is the 1040 window, if you go next slide. Places like Northern Africa, Egypt, Morocco, Tunisia, Syria, Iraq, Afghanistan, Pakistan, Uzbekistan, many countries maybe you never heard about before. This is the 1040 window. This is the area where 95% of these countries are all Islamic countries, mostly 99, 98, 97% Islam. They have no access to the gospel because there is no existing church there. No one in this country, in these countries, can come to know about Jesus unless somebody physically comes with the gospel. This is the reality of the unreached nations, and this is the area that we serve because, if you go next slide. I want to quickly, oh, and this is a picture of, for example, my first missions trip after I took this thing called Vision School, missions training program. It was to Iraq. When you think about Iraq or you hear about Iraq, what is the first thing that you hear? If you go back to the picture. War, terror, bombing, or ISIS, right? But this is actually pictures of Iraq. Iraq is actually where geographically the Garden of Eden was supposed to be. It is a very beautiful land, and the people there, there's many refugees that live in Iraq as well. They're very humble and very poor in spirit, and they are so kind and so hospitable. You would be very shocked how Satan has pictured what the Middle East to look like, a very dangerous place, but actually the people there are so open to the gospel. So many people in my 2-week trip to Iraq, so many people accepted the gospel. And everyone, the moment they hear about Jesus Christ, the moment somebody tells them that their God loves them, that somebody died for their sins, they start crying. For us, it's so normal. Like, we hear about the gospel all the time, so for us, it's not a big deal. But for these people, never once did they experience, never once did they hear that there is a God that loved them, that came to give their life for them, and that they could have a relationship. They have a Father in heaven. These basic things, the gospel of love, these Muslim people have never heard in their life before. And so even though we just go, we don't speak their language that well, we just share the simple gospel, the people there, they start crying and they want to believe in Jesus. Even in Iran, do you guys know the country of Iran? It is an Islamic republic. But do you guys know that the number one reviving nation in the entire world is Iran? They are seeing a growing evangelism rate, evangelization rate of 19.6%. Every year, almost 20% of the country's population are becoming Christian in Iran. This is a country where if you believe in Jesus, you will be killed. There is death penalty. Very strong Islamic country, but Jesus is meeting with people in their dreams. Iranian people are receiving dreams about Jesus. They're crying and asking, calling television programs, "Can I please have a Bible? Can somebody teach me the way of Jesus Christ?" This is the reality of the unreached nations. I myself, even though I grew up in the church, my father was a pastor, I thought I knew everything about the Bible. I never once thought or prayed or had a heart for the lost souls. Conceptually, in my mind, in the Bible, we hear about it, so I thought, "Okay, we have to pray for the lost people." But never once did I think about or care about people in Turkey or Syria or Afghanistan. But one thing I wanna share, if you next slide. The one command, the greatest commission that Jesus gave to us before he left this earth. Everyone, we know this, right? Matthew 28:18 to 20. Very common verse. What did Jesus say before he left the earth? He said, "I am preparing myself, preparing for you a room in my Father's house. I will come back for you." And then he says, "All authority on heaven and earth has been given to me. Therefore, go. Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, Son, Holy Spirit, teaching them to obey. I will be with you until the end of the age." We know this commission very, very well, but how many of our churches, how many Christians, how many of us do we think we actually take this literally and we actually follow through and live out this word? Many people think very symbolically. God said go, but he didn't say go. He said, "Preach the gospel to all nations," but God didn't mean all nations. But through Vision School, I really realized and I learned, actually, the word of God is very clear. God's vision and God's purpose on this earth was very clear. Just as he has died on the cross and he shed his blood to save us, Jesus Christ desires to save all of the lost people. He says that, "Even for the one lost sheep, I will leave the 99." The heart of God is always for the lost and the unreached. And because we have first been saved by grace, God has called everyone who calls himself a disciple, everyone who calls himself, identifies himself as the church, to also take this gospel to the ends of the earth. Amen? I wanna share one thing. I wanna ask, I always ask many churches and many Christians, because we have the gospel inside of us and we are a new creation, what do we know? The Holy Spirit lives inside of us. Amen? We have the Holy Spirit in each and every single one of us. But can I ask you, why do we have the Holy Spirit? Why did God give us the Holy Spirit? Many people will say, "The Holy Spirit is our comforter, the Holy Spirit is our guide, He is our intercessor, He is our helper." Amen. These are all things that the Bible says about the Holy Spirit. But to understand what is the purpose of the Holy Spirit, we have to look back to the first intention of why God gave us the Holy Spirit. And this comes out in actually the book of Acts. Let's look at it together. Acts chapter 1, verse 8. Jesus tells us, "Wait for the Helper." Wait. Why did he say? Why did he send us the Holy Spirit? It says right here in verse 8, what happens? When the Holy Spirit comes upon you, you will receive power. Power to what? Power to be my witnesses. Amen. Why do you and I have the Holy Spirit? To be his witnesses. Amen. And what does a witness do? It's very simple. We have one job. You testify. Just open your mouth and testify. This is why the Holy Spirit has been given to us, that we, each of us, testify of the gospel. And what does it say? Not just in our communities, not just here, but to be witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, to the ends of the earth. Hallelujah. This is why God has called us to be his witnesses. And this is when I realized most of my Christian life, most of my 20s I lived, I never once preached the gospel. I never once really witnessed the gospel. And it was through the word of God that my eyes opened again and I realized this is what it means to be a disciple of Jesus. I wanna share one last word. Next. This is a word that we really hold on to and we share about when we share this vision. In Matthew 24:14, we know that it talks about the signs of the end times. Jesus tells his disciples about what will happen in the last days. And we know as the church, our only hope and our only confession is to see Jesus come back. Amen? I hope this is the confession of our churches here in America, that we desire nothing in this world, but we desire for Jesus to come back quickly. Amen. Jesus said in the end of Revelation, "Surely I am coming soon. Surely I am coming soon." And then church responds, "Maranatha. Yes, Lord, come quickly." Even today, I pray that this is the confession that we have in our hearts, that we desire to see our Lord quickly, that we will be reunited with the bridegroom. And for this, that is why it is important for us to know the word of God, because what does Jesus say? We do not know the time or the day or the hour of when Jesus will return, but the one condition, the one promise that he gave to us is this. Can we read this together? If you can read it in English, let's read it together in one voice. One, two, three. And this gospel of the kingdom will be proclaimed throughout the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Amen. What does the word of God tell us? When the gospel of this kingdom is preached to the whole world, to all nations, then the end will come. This is the one condition that Jesus promises us. Do you see a trend? Even from the Great Commission, every word that God gave us, even the Holy Spirit, it is a mission spirit. What is the Bible telling us? How must we live as the church? We must preach. We must witness the gospel, not only from our communities, yes, but not only here, but to the ends of the earth, to all nations. Our God has a vision. Do you know our God has a dream? When you love someone, what do you do? You always think about that person, right? You always think about what do they want, what makes them happy, what makes them sad. In this same way, if we have a relationship with God, the first thing we must ask and think is, "God, what makes your heart happy? What is your dream?" And God's dream and God's vision, it says in Revelation, on that day, he desires to receive the worship from a great multitude, from every tribe, language, tongue, people. Our Jesus, he is worthy to receive the worship of all nations. Amen. Not just the Zomi community, not just the Korean Americans, not just the Chinese church, but even from Syria, even from Saudi Arabia, 100% Islam, Jesus is worthy to receive the worship there. That is why the church must take this gospel to the ends of the earth. Amen. That is why we are here, because we must, the church must fulfill and obey and live out this word. And this is what we want to share and awaken our churches and especially our young generation with. Jesus has called us to be witnesses in this last generation. And we are really living in the end times, and Jesus is coming back soon. One last thing I want to share, because for us to understand the times that we are living in and when Jesus is coming back, we have to understand how close are we to fulfilling this word, right? If this word is fulfilled, when all nations hear the gospel, then the end will come. This is the word of God. Then, where are we in history? This is one thing I want to share with you guys. Next. Long story short, in 1974, if you would click one more time, there was a conference. All of the church world leaders came together and they talked about, from long story short, what they realized is that instead of political countries, there are hidden people groups. People groups. Just like even within Myanmar, in Burma, there are many different people groups and tribes. Just like in Africa. Next slide. This is a picture of Africa by the political borders, but if you actually divide Africa by the ethno-linguistic cultural people groups, this is what Africa looks like. So when they actually did the statistics, the research, they realized that, next slide, that there's actually in the world about 24,000 people groups. There's about 152 countries registered in the United Nations, but actually by language, by culture, people groups, there's 24,000. Out of here, when they gathered for the second conference, they realized out of 24,000, only about 13,000 people have heard the gospel. And what does it mean by reached and unreached? At least 2% of the country is Christian. There is at least a local church. So what does it mean? 11,000 unreached people groups don't even have a church. They have less than 2% Christianity population. They are unreached. And so when they realized this, the church was shocked. Why? 1989, almost 2,000 years after Jesus gave us the Great Commission, everyone thought, "We're almost done. We're almost done. History is almost done." But they were shocked. Only about half of the world has been reached with the gospel. That is when our churches realized, next slide, that there is a great imbalance. There is a great imbalance between where the gospel needs to be preached and where people are going with the gospel. The picture on the left in the green and the orange, this is showing the places where the most unreached people live, places that need the gospel. But in the blue on the right, do you know what this represents? Many people think it's a picture, the blue is the places where all the Christians live. But actually, these are all the places where we send our missionaries to. So there's a imbalance. Next. The places that need the gospel versus where the actual people that are going, it's a complete disparity. That is when our world church leaders, they birthed something called 1040 Window Mission, which is where we serve. The 1040 window, it is 10 degrees and 40 degrees latitude above the equator. It is this area of the world where now all of the unreached people groups reside in. Places that I shared about. Next. So starting from then, our world churches began to target and send missionaries and preach the gospel to the unreached people groups. And now, do not be shocked. I want to share with you very important statistics. Every few years, the churches came together and they checked how many nations are left, how many nations have been reached. In 2001, they came together, they realized 8,000 unreached people groups. Next slide. 2004, 6,000. Next. 2008, 3,300. Next. 2010, 1,500. And the next slide. The most recent statistics, less than 500 unreached people groups. Hallelujah. Next slide. When you look at this, what is the first thing that comes to your mind? When I share these stats, when we go to our countries in Africa, Brazil, Philippines, we share this picture, we share this statistics. When we show them this, everyone in the church stands up and they start clapping. Hallelujah! Why? Why? When you see this, in the past 2,000 years, the speed of the gospel being preached in the world versus the past 30 years, it's almost the same. Suddenly, in the past 30 years, the other half of the world is beginning to be reached. And most recent statistics, less than 500 unreached people groups left. What does this tell us? If you go back, what is this telling us? When you look at the clocks, what is this? What do you feel? Amen. Jesus is coming back soon. Hallelujah. The eternal kingdom of God is coming soon. Jesus is coming very, very soon. So that is why we must understand we are not living in any generation, but we are the last generation. Especially our youth generation. We may be the last generation to see the return of our Lord Jesus. Amen. This is the times that we are living in. This is the times where the church must be awakened to see our God is moving rapidly. This is the time where we must wake up and partake in the work of the kingdom of God. Hallelujah. Next slide. Lastly, the gospel started in Jerusalem. It's been moving westwards from Jerusalem to Antioch, to Rome, England. When you come to Vision School, you will learn this in the history. But England to America, even from America, people, even Korea, my country, it was a 0% Christian country. Only 150 years ago, 0% Christianity. But American missionaries came to my country and brought the gospel. That is why I was born into a Christian household. That is why I am even standing here today. Even for Myanmar, even for our Burmese community. We are even here today by the grace of God, but it was once because of our forefathers of faith who obeyed the word of God and took the gospel. We must remember this. That is why ultimately the gospel from America went to Asia, and now, if you go next, the gospel is advancing westwards back towards Jerusalem. We call this the Back to Jerusalem movement. It started from the Chinese church, and this is a vision we hold on to as we live. The gospel must be preached back to Jerusalem, and we must usher in the return of our Lord Jesus. And for this, God is not only raising up our churches in America, God is raising up the global church. The last, like, 1 minute or 2 minutes, I wanna share this testimony quickly. Our God is moving all around the world. We have our Vision School Missions Training Program in every continent in the world. This is our body in Europe. We have people from Germany, from Italy, from Brazil, sorry, not Brazil, from Hungary, Ireland, different countries in Europe gathered together, and they are also taking missions training program and going out to the nations. Next. This is the Philippines. In Philippines, we have our mission conferences, over 500 young people gathered together. And now from the Philippines, they are sending out young missionaries to the 1040 window. Next. This is Africa. Even in Africa, for so long we have sent missionaries to Africa, but this is actually in January, we had a global leadership conference from over 10 different countries in Kenya, Ethiopia, Nigeria, Congo, Nairobi, of many African countries, many pastors and church leaders came together and they confessed. In this conference, the African pastors confessed, "No longer will Africa be a missionary receiving country. Now we will send missionaries." And this winter, African people, young people, they went to Turkey to preach the gospel. Hallelujah. Next. Even now, not just in the other global churches, but now even inside the 1040 window, God is raising up mission revival. This is North India. North India, a Muslim Islamic area, there is Vision School. We do missions training in India. Next. In Pakistan, Pakistan is 95% Muslim. Islamic region, but underground churches are now taking vision school. And they are also now sending out missionaries. Hallelujah. Next. Do you guys know where this is? Saudi Arabia, Mecca. All of the Muslims, they come here, they do their pilgrimage here, and they walk around. These are all people surrounding the black box. Saudi Arabia is the headquarters, it is the origin of Islam, the strongest Islamic country, 100% Islam. But do you know what is happening in Saudi Arabia now? Next. Next. We also do vision school inside of Saudi Arabia. Missionary training program underground inside Saudi Arabia. Through who? Filipino and Indian people that came to work in Saudi Arabia. They are receiving the vision. And you know what we heard recently? A few days ago, I heard from our missionaries in Saudi Arabia. Now, the Saudi Arabian Arab people are coming back to Jesus Christ. Recently, two people, two Muslims, accepted Jesus Christ as their Lord and Savior. And now there is two Saudi Arabian Muslim background believers preparing to go out as a missionary. First time in history. This is happening in even the very center of Islam. Hallelujah. Our God is moving. He is working. Next. Lastly, I want to share with you, this is the nation that I served. This is Egypt. Hallelujah. Egypt has over 90 million Muslims. There is a small population of the church planted by Apostle Mark, Coptic church, but they have been silent for over 1400 years because of persecution, bombing, terror. The church never preached the gospel. But what is happening the past 5, 10 years, Egyptian church is waking up. Now, when we do our camp gathering, when we do missionary training program, over 1,000 people gather, Egyptian people. And now, every winter and summer, we are sending out 200, 300 Egyptian people to other countries in the 1040 window as missionaries. Hallelujah! It is just, I cannot explain all of them. There's every country. I can share so many testimonies. This is just a couple of examples. But what can I tell you today? What can I share with you today? There is revival in the 1040 window. There is revival all around the world. God is now raising up his last army, the global church. Next slide. He is raising up the global church for this last mission revival. Jesus is preparing to come back. And for this, now God is raising up the global church. Next slide. And so we are living in the times where, as the church, as Christians, we really hope, especially for our young people, there's many young people here today, we desire for our Christians to open our eyes to see the times that we are living in. Jesus is coming back soon. We are not called to live for the temporary things of this world, for success or money. God has called us to live for a greater purpose, that is to prepare for the eternal kingdom of God. It is coming soon. And for this, God is raising up now the global church. Don't you and I have to partake in this movement? Amen. We also, we do not want the Burmese churches, the American churches to miss out on this. God is raising up this last army. We pray and we desire for especially our young people, all of our Christians around America, to rise up and also partake and take this gospel to the ends of the earth. Amen. That is why we are here, because we want to share with you this vision, and we have a place where you can actually learn about all of these things. You learn about the Word of God, why we have to preach the gospel, why we must do missions. We learn about the history of God, history of mission, the church. We learn about the times that we are living in, the generation we are living in, and we learn about how God is moving around the entire world through real testimonies around the missionaries. This place where you can learn all these four things is, last slide, it's Vision School. Next slide. Last one. Yes. Vision School. Hallelujah. This is why we are here. We actually have Vision School in 70 different cities around North America and all around the world, but we are also having Vision School here in Seattle. And we have Vision School for all generations, from children, kids, youth, college students, young adults, and to even our adults. And all generations, every semester, we take Vision School. It is a training program once a week for 8 weeks. And then after, every summer and winter, we actually go out to the Middle East together. This summer, we go to Turkey, Morocco, Israel, Palestine. You can go to Jordan, Lebanon, so many different countries to preach the gospel. And we want to invite you all, whether or not you had heart for missions, whether or not you think you could even be qualified to serve God, anyone that believes and calls himself a Christian, please come and hear about the vision of God. Join us to learn how God is moving and also partake and go out with us to preach the gospel to the nations. I promise you it is not dangerous. It is a most amazing experience. It will change your life. And this is the reason why I believe God has allowed us to come and meet this church, because God has so many precious young people, precious people gathered here that He also desires to raise up as His soldiers, as His witnesses, to take the gospel to the ends of the earth. Amen. Amen. I just lastly want to close. We will have a, like, a short 2-minute video explaining about Vision School. And then I'll close the sharing, and afterwards, our staff and I, we will be here, so please talk to us if you want to learn more and how you can get connected. We would love to talk more about Vision School with you guys. So if we can just play the video, and then I'll close our time. We're living in a time where the love of many people are going cold. And I think through Vision School, more than anything else, I was really able to see and feel the love of God for the first time, even though I grew up in church. I don't think I really understood the heart of God. And when I took Vision School, it really changed my heart and it broke my heart. My heart broke for unreached people groups. I always tell people, before Vision School, I didn't know what God spent His time thinking about or what He is doing. God really showed me how little I knew about Him. I saw and I experienced that, you know, God is bigger than I thought, and the church is bigger than I thought. The church is meant to go out and preach this gospel to all the nations. Without understanding God's vision, we can't truly serve the church in a way that is effective to complete the task that God has already prepared. My life is a lot different than before. I see God's heart. I see what He wants. My heart breaks for things that wouldn't have mattered to me before. It changes your perspective on everything. Your whole global vision for how you see the lost. A Vision School really changed my entire paradigm of how I saw myself, what it means to live as a Christian, what it means to live in the times that we live in today. This is the way to revival. God wants to send workers out so that the church in America will experience revival. You will learn about God's love for the nations, but through this, you will know how much God loves you. Love of the Father. He just opened my heart. Life-changing point. God has a vision. God has a dream. That's the Great Commission. Wherever He goes, I will go. And that is how I love Him. It's a place of joy. Hallelujah. We welcome and invite you all to our Vision School. Just to quickly share details about our Vision Schools here in Seattle. Our Seattle branch, we will start Vision School this week. It's a little bit last minute, but we have Vision School for our adults and our post-college graduates on Monday nights in Northgate area every 6:30 p.m., starting this week for the next 8 weeks. And then for any of our college students, campus students, we actually have our own campus Vision School on Tuesday nights, starting this Tuesday, in University of Washington campus, UW campus, at 7 p.m. every Tuesday nights. And so if you are available to come out this week, we have our open lecture. Anyone can come to just listen to the first lecture. We have a missionary that is flying from Turkey to speak live. It is gonna be an amazing time. So please, if you are interested and want to know more about Vision School, please talk to us after. And we would love to see many young people from this church rise up and also partake in this mission movement. Thank you so much. God bless you all. Khai le lungdam mahmah hang e maw, khangnoten tel khin in maw. I tel le den ciang ah papite nupite a ding a gen themkhat gen kik ning in ah. En tun Sunday school te pai nading thu ngetsa nei pak ni maw. Ding phot phot le, Sunday school te ding phot in ah, tua thu ngen phot ding. Tua khit ciang ah khangno la khuai a maw. Tua sa ding in. En a kihel teng om leh la khangno la sakna tua kihel in ah, a kihel lo teng pai khop thei pah ding in ah hi pah ni maw. Khai le thu ngen ni leh. Let's pray. Topa Pasian, nuam ung e, lungdam ung e, na tate thupha nong pia a ka nuam uh hi. Na sisan tawh na phuhsa pawlpi, aw, makaih dingin Topa ka tate ka tute uh Topa nangman nong lamsang a ka nuam uh hi. Hih tate Pasian na thu tawh makaihna Sunday school ah a hilh ding sia siamahte, muk le kamte hong hon inla, na thuman na thutakte telin Topa nangmah gam zai nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni Topa nangman na ompih inla, sinna thute Topa late ah Topa nangman na ompih ngiat ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Inah khangnote group song sam pah ni maw leh. Khutbetna tawh muak ni leh. Zak nop ei, zak nop ei. Khai lungdam hang ei le banah paito pah zalzal ni inah, tunah lungdam thukohna mate, teti pan nopna ahi zong inah hun om bangbang a hong to hisak ni inah, a masa inah khaipi mate. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Kei masa, kei lungdam ko nuam. Topa hehpihna le, Topa hehpihna le hong nong thungetsakte hang cidam in hong tung kik thei. Thu hong ngetsak khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Cidam takin ong khak lo sak bek hi lo in ah, kal khat khit kal khat ong kem lailai maw. Cidam takin i pawlpi sungah neu pen pah lian pen dong, Topa a phat thei dingin nipi nite nuam taka zang thei in, tuni hitak ong pai thei lo i lawm i gualte maw, ut mah napi ong pai thei lo i lawm i gualte nasemte zong phawk hang maw. Tuni in ah, Topa hehpihna sim lo i gen ding om kei. Topa tungah aw i neih, Topa in aw ong kop laisiah, nuntakna ong kop laisiah mate. Topa hoihna mah pulak den ding cih pen mate. Tuni in a thakin ah kei nuntakna sungah maw, hun a beisa tu kum sung bang hi leh kum thak a kipan pen nakpi tak i cinatna tungtawn in ah i lungsim i pumpi taksa pen zawngkhal lua maw, zawngkhal lua in ah, Pasian sungah i lawpna ci ni maw, Pasian sungah i thahatna pen kikhahsuah lua e maw. Ahi hangin ah Topan a dangtak leitang tungah tui ka sung ding ci-in ah, a tate bangzah takin thanemin zawngkhalin mate, i lungkhamna tuamtuamte in ong vok ta le zong, a tate ong it mahmah i tak ciang nusia lo in ah, khatvei teitei a tha, ama hatna thate, ama dapna thate tawh khatvei ong dimin ong tuam zel in ah, tuni mah man kei nuntakna sungah hun khat lai-a, Topa sungah ka mansuahsa ci ni maw, Topa sungah lawpnate, Topa sungah hatnate, khatvei Topan kei sungah khatvei ong guan kik ahih man maw, tua Topa min phat masa ing maw. In tua Topa sungah damna, Topa sungah lungnopna, Topa sungah suahtakna cih pen, hih leitung in ong pia thei ngiat lo maw. Sum le paite in zong pia thei lo, pilna siamna le hauhna tuamtuam leitung na i muh theih khempeuh in ong pia thei lo in ah, muh theih loh Pasian mate, mihingte piak theih lungnopna pen muh theih loh Pasian bek ong pia thei ahihna maw. Kei nuntakna sungah a thakin Topan thathak ong guat kik man in ah, tu in ah ka lungsim damin, ka pumpi damin, ka taksa damin mate, tu in tua Topa tungah kei i ong piak damna, ong piakna awte tawh Topa tawh lungdam ko lo thei lo ka hih man maw. Tua lungdam ko nuam ing. In ah, pawl sungah zong, a neu pen pah lian pen dong mate, mimal khat ciat pen, Topa in ah tua thathak ama kiang pan ong pai damna maw, lungsim damna, taksa damna, kha damna tawh, a neu pen pah a lian pen dong ong tuam ngiat ta hen ci-in thupha kipaih ngiat hang mate. Tua hi in ah, tuni mahmah in zong a thakin ah, Pasian siam leng siam tak kei leng Pasian pen phatphat mai ding, ahih kei leh a hoihna pen pulak maimai ding ci mate. Tua hi tak ciang ah, tuni in ah zong kei hi tak a kong din laitakin ken bangmah ka siamna bel om lo maw. Ahi hangin ah Khazih sungah i innkuanpih, i pawlpi mi, kei bang hi leh pen a deuhdah a veka zong ngai in, ahi hang a deuhdah nupite mate, nupi teng pen a veka ngai mahmah ka hih ciang ah, hih Pasian min i phatphatna pen, hih leitung bek a phat hi lo, ni khat ni ciang ong tung ding mate, hun khat ciang ong tung ding lametna pen a taktak a vantung inn nuam sungah Pasian i phatkhop ni ding pen a lem a zilzil hi hang maw. Tua hi tak ciang tuni in ah lepkhawl sinkhawl cih zong hi kei mate. Hi tak a om nupi khempeuh ong paito laih vekin Pasian phatkhawm ziahziah ni mate. I vekpi in ah Carmel mual ah Pasian gualzawhnate mu ding hi na cih ong pai vawh na vekpi un ah. hong pai zo lo i lawm i gualte zong phawk mahmah hang mah le mah amaute tawh Pasian min phat khawm ziahziah dingin mate thu kingetsak ni maw. Huaipi hong pai o. Siamtak mai na Pasian min phatna la hong sa hi. Nupite ahi zongin ah lungdam khote tipanna hong nei hi. Tanu le tapate Topa in ah mailamah Pasian minthanna dingin hong zatsak semsem ta hen. Khai le lungdam hang, tu-in ah neihsa kaihkhopna hisak ni. Dena kizaksaksa mah bangin ah a kizom in ah neihsa kaihkhopna nih vei hong kizom ding hi. Neihsa kaihkhop hun sungin ah Pa Mangpi le Tangtuang pute in ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi. Hong kaihkhopsak dingin ah Pa Nangpu le Pa Suante Jesu min tawh kicial hi hang. Neihsa ngapsak dingin ah siapa kisasak hi hang. Tua ma in ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Khangtangthu Masa 29:14-na. Ahi hangin kote in hih bangin utna tawh kong piak nadingun kei kua hi a, ka mite bang ahi hiam? Bang hang hiam cih leh na khempeuh nang kiang pan hong pai hi a, nangma a mah nang tungah ka hong pia ka hi uh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le i sumpite khut sungah hum in ah Topa kiangah apna nei ni. Siangtho kong biak uh Topa Pasian, tuni biakpiakna kong lui laitak un nangmah mai-ah kong lui uh Topa nong piaksa thuphate sung panin thumanna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, citpiakna tawh kong tawi uh Topa sumpite ahi zongin hong sansak in. Na minthan nadingin ah Topa hong zatsak inla, hong piakhia na tate tungah zong na kamciam om mah bangin na vantung kongkhakte hongin nangma hoihna namkim a mu dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lasa dingte khutbetna tawh muak ni le maw. Tua kong sak ding la pen Topa'n sem thei hi ci. I zakzak sa in ah, i ngai le sa khawm ziahziah ni maw. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kah laitak, Topa nong hopihna aw in van gik puak gim hi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sem la nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisimin na min kong pahtawi hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin van gik puak gim hi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sem la nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisimin na min kong pahtawi hi. Topa'n sem thei hi, Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Ken zong hehpihna, ahih kei leh lungdamna lo ngal a dang om kei cih la tawh Pasian min phatna nei nuam ing. အချစ်သောမင်္ဂလာ။ သက်ဆုံးသောဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကျွန်တော်အား ရွေးနှုတ်ခြင်းက သခင်အတွက်ပါ။ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်မှာပါ။ ကမ္ဘာဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ။ အနိမ့်အမြင့်ထက်ထက် ဘယ်လိုအရာတွေ ကြုံတွေ့လာ၊ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ရဲ့ နာနာ အမြဲတမ်းရှိခြင်းက သက်ဆိုင်။ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှာပါ။ အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်တော်၌မရှိပါ။ အကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကျွန်တော်အား ရွေးနှုတ်ခြင်းက သခင်အတွက်ပါ။ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်မှာပါ။ ကမ္ဘာဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ။ အနိမ့်အမြင့်ထက်ထက် ဘယ်လိုအရာတွေ ကြုံတွေ့လာ၊ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ရဲ့ နာနာ အမြဲတမ်းရှိခြင်းက သက်ဆိုင်။ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှာပါ။ အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်တော်၌မရှိပါ။ အာမင်။ Pasian thupha pia ta hen. Lungdam mahmah hang e, Topa min phatna hong nei a tate, a tanute bek tham lo in ah, piakkhiatna tawh i piakkhiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Dena Vision School tawh kisai themkhat, a tel lote pawlkhat om den manin ah gen leng. Hih pen Pasian Kha Siangtho lamlahna tawh amau khangnote a diakdiak in ah hanciam a, unreached ci-in ah kuamah tun theih, tun ngei lohna, tun zawh lohna mun, a diakdiak in ah Middle East a kici leitung a laizang pawl ci ni maw? A koi tak tawh teh hiam bel thei khang in a laizang pawl ci maw? Amau Middle East ci ei te maw? Tua lai-ah a diakdiak in ah hih lutunte omna a tamzaw hi in ah, tua tengah amau khangnote hanciam in ah, a diakdiak in ah Lai Siangtho bulphuh pen dena hong gensa mah bang Mate lian 28, a neu 18 pan 20na dongah Topa Jesu hong vaikhak, leitung bei dong in ah note in ah teci va pang unla, mite ka nungzui na suahsak un a cihna bulphuh in. Tua ciangin ah Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah Kha Siangtho na san khit uh ta ciangin ah Jerusalem, Judea panin ah leimong khat dongin ah keimah teci na hi ding uh hi cih pen bulphuh a, tua tawh a na kalsuan uh hi in ah, tua mah bangin ah Mate lian 24 a neu 14na a gen mah bangin ah leitung mi khempeuh in ah Pasian kammal a zak khit ciangin ah leitung bei pan ding hi cih thu hi a, tena a tomin ah hong gennate ah Turkey a khualzinnate uh tun tua amau Vision School panin ah sang naupang, tua a tamzaw pen sang naupang vive a tamzaw hi in ah tuate hanciam a a kipiakna uh hi a. Turkey, Egypt, dena hong genna teng Afghanistan khawng a kipan, Iraq, Iran cih khawng, hih Pasian thu kuamah a za ngei lohna mun tengah a na pai uh hi in ah, hihte khempeuh pen Pasian Kha Siangtho sawlna hanga amau zong a na pai hi cih pen mu thei hi manin ah nakpi takin lungdam hang. In 1989 pan a kipat uh pen tun Topa in ah nakpi takin thupha hong piaksak in ah, up le up lo bel amau thu hi in cin, a yang ah Topa kammal tun ding cih pen Pasian in a gensa ahih manin Pasian kammal kigen ngiat ding hi photphot in, tua dinga amau Pasian in ah a na zang hi in ah, hong pai teng bang na muhsa bangin ah a mai kang teng pen bel Korea te vive hi e maw, naupangte. Hi in ah, khat bel i bengte ci phot phot leng maw. Hi in, tua hi in ah, tua dan in ah tun hiah Maryland pan zong Stephen a ci khat, ka lawmpa Sia Mang Bawk i tapa khat zong amau tawh na kihel thei in ah, tua tungtawn in ah ka thuzakna uh hi in ah, amau hih lai-ah Washington, UW, University of Washington ah zong amau dena hong giatsa bangin ah amau a na nei hi in ah. Tun Michael panin ah kipanin Michael hong tung ni, ni khat ni zing ciang nitak, thai ciang Sani ni nitak in ah amau class kipan ta ding ahih manin ah, 8 weeks ci ciang ah kha nih sung suak ve maw, kha nih sungah nipi kal khat ah ni khat ta in ah hanciam a khangnote a lawp a lung a ut leh tua pen den ciangin a kikhop khit ciangin zong amau tawh i gen ahi zongin maw, tawh a na khat leh a ut dangten zong kikup theih ding hi ci zong tua thu dena hong pulakna tua teng hi maw. Tua manin ah khangnote hanciam a in kipiakkhiatna, Topa ding sepkhiatna hi in ah thupi mahmah hi ci pen zong pulak nuam mahmah hang e. Topa in ah a pai khempeuh, hiah hong pai tete ahi zongin ah, a dang tu laitak hong kihel thei lote, khualzin a tu laitakin ah Pasian gam a dingah a pai khempeuhte zong Topa in ah thakin thupha hong piaksak ta hen. Khai leh tu in ah thungetna hun lamah pai ni in ah, den a kong pulak ding, pulak nai loh pen tukum zong Samba Sunday School te in ah camp nei ding ahih manin, July 19 ni panin ah kipan in ah pai ding hi in ah, in a mun a mualte lem khin ta ahih manin ah, in sang a pai dingte zong Sunday School lam panin ah amau vaihawm in cin. Tua ciangin ah nu le pa, pawlpi mi a neu lian in ah kihel ding hanciam, hong thum nuam ing ei. In hih pen pawlpi sum tawh pai thei lua hi lel. Ahi zongin ah ei mimal in ah zong i lungsim lawpna lahna ci ni in ah, Pasian nasepna hi in ah, pek khat pek nih en hanciam a i kihel pen Topa dingin ah mai pankhopna hi. Tua manin ah a kuamah peuh Topa nasepna ah ma pankhop dingin ah hong zawn nuam lai ing ci hong pulak nuam ing ei. In i thungetnate Topa in hong dawng in, nikum in ah nuamtakin ah zang thei bek tham lo in ah, khangno tampi takte, Sunday School naupangte Topa thu teltakin ah thei in za in nakpi takin ah thupi mahmah hi. In tua tungtawn in ah tu in ah ka lunggulhna hong suak in ah bang hiam cih tak ciangin ah, mai ciangin ah mun dangdang pai ding zong haksa hi ciangah ei sungah tua dan in ah khangnote group khat, nupite, papite, nupite group khat, papite group khat ci a, hih camp ah ni nih ni thum sung pawlpi bup in ah i zat theih ding pen mai kum a dingin ah gel dingin ah ngaihsun hang in ah, tua zong thungetna phawk kholkhol ding. Bang ci tak ciangin ah na khempeuh Pasian i thukimpihna om kei leh a piang lo ding in i gel hang in ah, Pasian in pha a sak leh a piang ding bek ahih manin ah, tua mah bangin ah mimal kim in zong thungetna tawh i ki-ap dingin ah hong zawn nuam ing. Bang ci tak ciangah hihte pen Pasian nasep nading ahih manin ah kipiakkhiat kul a, i hunte, i sumte i piakkhiat kul a, i lungsim, i pumpi mahmah tawh kipiakkhiat kul ahih manin ah, ni nih ni thum sung pen a deih ding upate tawh kikum in ah, tua ciangin ah kigen dingin ah, in pawlpi bup in ah tua i kalsuan khop theih nading gel ding hi hang ci zong thungetna i mapan ding hong pulak nuam lai ing. In tua ciangin ah pawlpi mission a kuante adingin ah thungetsak lai ni. In Kawlgam naksiat mahmah in, ahi zongin ah Topan hehpih in, i unau i sanggamte i thungetnate hong dawng a, Topan hong kepsak in, tua ciangin ah mission kuante zong Topan thupha hong piaksak in, Topa tungah lungdam mahmah hang cih pen pulak nuam hang in ah, Topa mah in ah hong kep paisuaksak nadingin ah thupha hong piaksak nadingin thungetna phawk lai ni cih pulak nuam ing ei. In khualzin gamvakte cidam a hong tunnate lungdam ko ni. In Topa tungah, Topa mah in ah hong makaih a, hong kalsuanpih kei leh mihingte ka gengen zel mah bangah deihsakna tawh i gengen pen kilehlak thei hi lai. Topa kammal i pulak nangawn Pasian kammal a za lo in, mimal kammal a kiza thei in, tua pen khanin nasepna, dawimangpa khemna ahih manin ah, tuate khempeuh Topa min tawh, Topa mah, Kha Siangtho mah in ah na hong sem a, Topa minthanna ahi ding pen thungetna nakpi tak kisam hi. Tua manin ah mimal kim in ah thungetna phawk lai ni. In pawlpi Maban i neihna i sep ding bawl ding khempeuh Kha Siangtho man hong makaih ding thungetna phawk ni cih pulak nuam hang ei. Khai le i vekin ah lungsim kituakin ah thungetna nei khawm ni maw. Let's pray. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nong it nong hehpihnate kicingin tuni Topa March kha nipi tawpna nong zangsak a ka lung uh dam hi. Nangmah biakbuk sungah tulaitakin nangmah lunggulhna tawh na maipha zongah hong pai na tate khempeuh Jesu nangmah kiang pan hong pai nopna thupha, daihna thupha ngah kim ciat ta hen. Nangmah kiang pan hong pai damna thupha, aw taksa damna bek tham lo in ah kha damna thupha Topa Pasian lamdangin na tate tungah hong pia in. Bang hang hiam cih leh Topa, nang lo tawh kote guaksuak ding hi a, nang lo tawh kote matun lo ding hi a, Topa Pasian nang makaih loin kote bangmah ka hih lohna uh Topa hong phongsak inla, mai ka ngah duh kalsuan nading khempeuh zong Kha Siangtho in nong makaih dingin na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi. Tuni biakpiakna lui-ah hong pai na tate khempeuh Jesu nangmah min hangin nangmah kiang pan hong pai hi. Thupha lian penpen ahi nopna thupha ngah kim henla, hong pai thei lote zong a omna munmunah Topa Pasian nangmah hong lunggulh theih nading, aw Topa nangmah hong lungngaih theih nadingin ah Kha Siangtho mah in ah, aw nangman na zawhthawh inla, nangman amaute lungsim lungngaihsutnate khempeuh hong uk inla hong makaihsak ngiat ta in. Aw Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni biakpiakna ah Topa Pasian, denan, aw khangnote, Topa nangmah gam le lei adingin sep ding bawl ding, Topa lunggulhna tawh Topa thu hong genin hong pulaknate a za ngaiten zong lungsim sungah ciamteh in, nangmah gam le lei adingin ah mapangin sepzawh nadingin ah Topa Pasian nangman ah hong makaihsak ta in. A semsate ahi zongin, Topa a sem laitakte ahi zongin, a sem lai ding khempeuh zong Pasian nangman ah thupha hong piaksak ngiat inla, hih nasepna Pasian na Kha Siangtho lamlahna hi henla, na minthanna ahi ngiat nadingin Topa thu kong ngetsak ngiat uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Lauhuai dipkuat patauhna, sih theih man theihna, aw Topa hi a, bek tham loin khangnote, Topa nangmah adingin Topa kipiakkhiatnate uh Pasian nangmah in ah thupha hong hisak inla, aw na minthanna ahi ngiat nadingin ah zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian, hih thu hangin ah nangmah hong thei nai lo mi tampi takte in ah nangmah theih nadingin ngimna tupna le nangmah sawlnate a sepna uh ahih mah bangin Pasian nangman thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa, ZACC pawlpi thupha nong pia tuni ciang nong kalsuanpih a ka lung uh dam hi. Kum 10 khit ciangin kha khat Topa nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh hi. Pasian nangmah hehpihna hi. Na hoihna le na hehpihna nong muhsak manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Kote pilna, kote siamna, kote hatna tawh kalsuan ding hi leng, Topa kal khat mahmah zong a suan zo ding ka om kei uh a, Pasian nangmah in ah hong kalsuanpih na hih manin ah lungdam kong ko uh hi. Pasian dawimangpa, nisimin ah humpinelkai bangin ah kuasa ne ding ci-in ah hawkin om den ahi a, Topa Pasian, humpinelkai hawkna hangin lau in lingin nangmah kiangah hong zuan zo lote khempeuhte zong tuni in ah na khut sungah ap in thu kong ngetsak hi. Dawimangpa khemna panin ah Topa amaute suahtakna hong piaksak inla, aw ka thungetnate uh hangin Pasian nangman ah amaute lungsim hong hei ngiat inla, aw ngaihsutnate hong khel ngiat inla, Pasian a mansuahsa uh, aw Topa a khahsuah uh, Topa nangmah lungdamna thute Topa len kip kikin nangmah sungah lungdamna a ngah kik nadingin ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian nangman thupha hong piaksak ta in. Nasem silbawlte thu kong ngetsak uh hi. Pasian, Sani nipi tawlngakna lunggulh theih nading lungtang guan inla, aw Topa, Sani nipite zong Topa tawlnga in nangmah biakpiakna zat theih nadingin zong Pasian nangmah khut sungah kong ap uh hi. Na khempeuh tungah thuneipa na hi a, na khempeuh a ukpa na hih lam Topa ka thei uh a, kong um uh hi, kong muang uh hi. Nangmah khut sungah ap in thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian nangmah hehpihna hangin Topa kong thum kong tawnate thupha nong pia a, Topa ka tapa khaipi mahmah zong Topa ni nga ni-in cidam takin ah inn nong tutpih kik ka lung uh dam hi. Topa Pasian nangmah hoihna hi ci-in lungdam kong ko phapha uh hi. Tua mah bangin Topa, aw khualzin gamvakte zong Topa vakciahnate ah nangman na cing na kem a thupha na piaksak, aw cidamnate tawh inn nong tutsak kik ka nuam uh hi. Pasian tua mah bangin, aw khual a om tu laitak a Benji ahi zongin, aw, a dangdang a min a kong lawh khak lohte zong Topa Pasian nangmah in ah thupha na piaksak inla, a sep a bawlna, nisim a nuntakna, kalsuannate ah na Kha Siangtho in hong makaih inla, aw, cidam takin ah inn lam hong zuat kik theih dong Kha Siangtho mah in ah amaute na na ompih inla, tha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nangmah hehpihnate kote adingin kicing hi. Topa Pasian, Topa, kote sep zawh loh, kote hanciam zawh loh, Topa Pasian, mission nasepna ahi Kawlgam ah kote tangnin ah a paite zong thu kong ngetsak uh hi. Pek khat pek nih tawh Topa kote hanciamin ka sepnate uh thupha hong piaksak inla, aw, a mohkamte uh Topa nangman thupha hong piaksak a, aw, khamangthang tampi tak nangmah kiang hong tut nading Topa nangman ah thupha hong hisak ngiat ta in. Pawlpi geelna ngaihsutnate khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. A diakdiakin ah Topa Sunday School camp-te, Topa Pasian, naupangte in nangmah thu teltakin thei a, Jesu gumpa tan pana hong san theih nadingin ah tuni-in ah na Kha Siangtho in hong makaihsak ngiat nadingin na khut sungah kong ap uh hi. Tua sungah zong Topa pawlpi mi, nu le pa, aw, a neu a lianin kihel a, Topa nangmah minthan nadingin ka sep ka bawlna khempeuh Topa nangmah hoihna ka muh ngiat nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Mailamah zong Topa, upate ahi zongin, nupite ahi zongin, khangnote ahi zongin, Topa Pasian, kilawmtatna neih theih ding le nangmah thu le la sinna ka neih theih nading uh Pasian, ka lunggulhnate uh zong nangmah kiangah kong sung uh hi. Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, hihte hangin ah, aw, nangmah thu sungah kiptakin dingin, Topa nangmah deihna bangin ah thuman lampi ah kalsuan a, aw, na khuavak tangsakin, Topa Pasian, pawlpi sungah, innkuan sungah, Topa nangmah thuman tawh kimakaih bek tham loin, Topa kim le pam ah te le Topa a gamla a nai Topa nangmah thu a zelzo ngiat dingin, aw, Topan thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, kote ngaihsutnate, kote ngimna tupnate khempeuh, aw, Pasian nangmah minthan nading bek hi ta hen. Topa, tuni-in ah hih bangin ah biakpiakna ka liu theihna uh, biakinn hong kawm inntek pawlpite zong lungdam kong ko uh hi. Pasian, a sep a bawlna kalsuanna le nisim a nuntakna kalsuanna khempeuh Pasian nangman thupha hong piaksak inla, na gam le na lei adingin, aw, Pasian na Kha Siangtho in hong makaihsak tawntung ta in. Pastor Pat ahi zongin, a zi mahmah zong damlohnate Topa Pasian na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak inla, dam siangthonate hong ngahsak ta in. Topa, pawlpi sung kepna ahi zong, a missionary sepnate khempeuh zong Pasian nangman thupha hong piaksak in. Aw, ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Aw Topa, Kawlgam ah ahi zongin, Topa Malaysia ahi zongin, India ahi zongin, Thai ah ahi zongin, tu laitakin ah ka sanggam u le naute, mipi sapite a kipanin haksatna dongtuakna a taite khempeuh Pasian thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah amaute na na hehpih inla, suahtakna lampite le, aw Topa, amau adingin a hoih penpen dingin ah Topa nangman lam na lahsak nadingin nang thu kong ngetsak uh hi. Lamkal a omte, Topa nangman na ompih inla, cidam takin ah a tupna, a tundong na Kha Siangtho na makaihsak in. Haksatna, gentheihna, aw Topa, gilkialna, dangtakna a tuakte khempeuh zong Pasian nangman na na hehpih in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni nangmah biakpiaknate hih ciang nong tunpih ka nuam uh hi. Topa, tu-in ah zong nangmah kammalte tawh kihanthawn ding hi a, Pasian na Kha Siangtho in ah Topa, ka lungtangte uh hong puah hong zun inla, leihuih bangin ah Topa na kammal khaici ka lungtang uah tu-in, po-in, palhin, na minthanna mimal kim nuntakna hong kilangsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Khai leh, tuni hun i teel Lai Siangtho simna le hunpi paisuak pah ni maw. Nungkal a i simsa om mah bangin ah Rom a lian 12 sung sim kim tek dingin ah lamen hang e. A sim lo i om khak le zong hih lai-ah kisim veve ding ahih manin ah kipai peng thei tuan lo ding hi cih khat a kigen hi hang e. In Topa in ah hong kalsuanpih ding hi. In na gam hong piang ta hen, tukum 2022 kalsuanna sungah tu-in ah na gam hong piang ta hen i cih a sawmveina hi ta in ah, Mate lian 6 neu 10 sungah Topa Jesu in a nungzuite thuhilhna thunget hilhna sungah na gam hong piang ta hen. Topa gam sung bek mah ah Topa deihna bang ki-uk hi. Topa deihna bang kigamta hi. Tua manin ah tua gam a kip nadingin tuni in ah Rom 12, a lian 12, a neu 1 panin ah 21 dong om ngel in, a vekin ah sim suksuk ding hi hang e. In bang hang cih leh Lai Siangtho thupi hi, Pasian kammal hi. Tua manin ah Topa in ah hih kammal tungtawnin ah mimal kim hong hopih ngiat hen la, Topa aw za in Topa hoihnate mu a, Topa tungah lungdam a ko leh Topa gam sungah Topa deihna bangin ah a sem thei dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. In i bulphuh ding pen a lian 1 bulphuh dingin ah gel hang e. Simkhawm pah ni mah tawh, a neu 1na e ci-in ah kita lo ahih manin ah ka khen hi in ah, i muh leh i vekin ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tampipi tak hong hehpih ahih manin, amah lungkim nading le amah nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. And yeah, you can check on Rome chapter 12. We will discuss the whole chapter today. Hih lai-ah Pasian lungkim ding thupi hi ci-in ah kigen hi hang e. A buppi in ah hih ci en leng, 1na panin ah 8na dong pen Pasian biakpiakna tawh kisai in ah Paul in na na hilhcian a, Pasian biak ciangin ah bangci biak ding cih hi e. Khatna, Pasian biakpiakna pen Pasian a lungkim ding khatna thupi ngiat hi pah e. Bangbang ciang na thal lupsa na pia a, na bawhbaksa na Pasian na bia zongin, ihmu suak kha in ah, ihmu kha ahi zongin ah phamawh lo. Tua pen Pasian lungkimna ahi ding thupi lel. Tua pen ah Pasian i biakpiakna pen Pasian lungkim ding khatna thupi masa penpen hi. Tua ahih manin ah Pasian lungkim le Pasian in hong sang ding cihna hi pah a, tua hong san theih nading. Tua manin ah biakpiakna le hih lai-ah en le hang, amah nasep nading ci pah in ah, amah na i sepna tawh, biakpiakna tawh kigawm hi. Tua manin ah tuni in ah Tapidaw nuntakna sungah Pasian biakna ci-in ah Nipi ni a kikhopna, Sani ni a khangno kikhopna, nupi hun om le nupi hun a kikhopna, tua teng bek biakna hi loin, nasepna, ama nasepna zong biakpiakna hi cih pen i phawk ding. Amah adingin ah i sepna khempeuh pen Pasian tawh kizopna nei hi a, amah lungkim ding kisam hi a. Tua manin ah hih ah biakna le nasepna ci-in ah Paul in na na gen cian hi. Tua ahih manin ah koici hi ding hiam cih tak ciangin ah, nomau mahmah a hingtangin ah Pasian tungah na kipiak nadingun ci pah hi. Nomau mahmah ci-in ah a Manglai sungah bang gen hiam cih leh, your bodies ci ngiat ahi ve, hih ah en le hang. Therefore I urge you, brethren, by the mercy of God, to present your bodies ci ngiat ahi ve, your bodies. Na pumpi mahmah uh ci ngiat hi. Pawlkhatte in ah kha tawh biakpiak ding, Lai Siangtho sung zong gen mah. Ahi hangin ah hih lai-ah Paul in bang gen nuam cih leh, a hingtang a biakpiakna ci e ve. A sisate tawh biakpiakna kideih vet lo. Tua manin ah hih ah a hingtangin biakpiakna cih pen nisim na nuntakna, na kalsuanna hong kawk ahi ve leh, na kampauna, na mukpaunate hong kawk ahi ve leh, tuate in ah Pasian biakna ahih lam tuni in ah i phawk ding. Tua manin ah kam mawk pau lo ding. Tua manin ah Paul laikhakte na sim lo cin, kam mawk pau lo ding, Timote kiangah a hilhnate ah na kampau kidawm in ci ngiat ahi ve. Bang hang? A gamtat, a kampaunate pen amah dena i gen bangin ah kampausa pen cimhon in ah kidok kik thei lo hi ngiat hi. Tua ahih manin ah kampau pen thupi mahmah a, pauna, sepna, bawlna khempeuh pen i khial khit ciang pen thum kul hi ta in ah, tua pen khau bang hi leh a khibawk hi ta in ah etlawm nawn lo. Tua manin ah Pasian i biak ciangin ah i pumpi a thupi hi. Tua ciangin ah biakpiakna bek ah Pasian biakpiakna, tuni phatna biakpiakna, biakpiakna, biakpiakna bek hi lo in ah nisim i nuntakna ah, i kalsuanna ah i pumpi mahmah nakpi tak thupi hi cih pen hih lai-ah hong pulak hi. Tua manin ah bangci biakpiak ding hiam cih leh a living and holy sacrifice acceptable to God ci ni. Tua manin ah a hing a na biakpiak ding, na nuntakna khempeuh tawh na biakpiak ding cihna hi pah. Tua ciangin ah a siangtho biakpiakna ci ni, holy sacrifice cih pen Pasian ading piak limlim cih pen a siangtho lo Pasian in deih vet lo. Tua manin ah Israel te in ah Pasian biak ding ciangin ah tuuno khat a tawi tak ciangin ah tuuno pai in ah siampite in ah vel a bil hek hi. Ei, kizang thei kei hi pah lel. A khe meima hi, kizang thei lo. Pasian ading pen paulap khat zong om lo ding Pasian in deih e ve. Tua manin ah a siangtho biakna i cih pen tuna zong i lungsim sungah, i ngaihsutna sungah Pasian tawh siangtho takah i biakpiak ding Pasian in deih ngiat hi. Tua manin ah Abel i biakpiakna le Cain i biakpiakna Lai Siangtho sungah mu khin hi hang e. Pasian in bang hangin ah Abel a sang a, bang hangin ah Kaina i biakpiakna sang lo hiam cih tak ciangin ah Piancil a lian 4 a neu 3 le 4na ah en leng. Tua hun sungin Cain in lei pana a piang gah piakna in gah piakna Topa tungah paipih a, Abel in tuuhon tacilte le a sa limcite paipih hi, ci. Hih a zong piak paipih tuak man mah. A hiang ah Abel in a limcite, a limci lote cih khen lo in ah a tuah peuhpeuh lai in ah pai hi cihna hi pah lel. A hiang ah Abel in Pasian ading pen teel hi ci ve. Bang hang hiam cih leh tacil ka laisa hi a suak cil hi ven. Hih Pasian ading in ah pia masa ning, Pasian masakna hi ve. Tua manin ah anpal piak cih khong Pasian thupisakna hi, ute naute, tua i phawk ding. Hih lai-ah Abel in ah tacilte paipih, tua ciangin ah a dang en in ah a limci teng pen paipih hi. Tua manin ah Pasian in ah Abel a sang in ah Kaina a sang lo hi. Tena i gensa mah in ah Pasian lungkim ding thupi a, Abel biakpiakna Pasian in lungkim ahih manin ah Abel a Pasian in sang hi. Tua pen a kitel mahmah ding a neu 7na ah hih bangin na na gen. Tua ciangin ah Kaina lungkim lo, Cain lungkim lo ahih ciangin ah a sanggampa that ahi ve. A sanggampa that in tua ciangin ah a theih mawh kibang in ah om hi, om phiuphiau in ah Topa Pasian in ah hopih. Kaina, na sanggampa e, a cih leh, tua ka sanggampa cingin kei om lai zang keng, na na ci in ah. Hi lo, na sanggampa sisan hong kiko hi. Bang hangin ah nang na maisia na hiam? Pasian biakpiakna a pai, Pasian tawh kiho a theihsa, Pasian tungah lungdam mai puak lo in ah, mai gumsa in ah, Topa pen na na dawn tak ciangin ah Topan thei pah lian. Nang zong, hiah a neu 7na, limtakin hi lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Hi pah lel. Pasian a cih limlim pen thupi bawl ding, limtaka bawl ding, limtaka i bawl kei leh Topan hong sang lo ding hi ngiat. Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, mawhna in hong buk a cih ciangin ah hong gemgem cihna hi ve. Thei na, limtaka a phamawh kei e, tua sehsuak hong a kilawmsakna hi lel tua ci a i cih ziau leh tua pen mawhna in ah nang ei tua bang hi o, tua thupi kei mah ei tua ci a hong buk na hi gige a, nang hong uk nuam hi ci nia. Tua mawhna in nang uk ding a hong kithawi hi pah lel. Biakpiakna, Pasian a ding na piak ding pen hong kihilhhilh napi in ah na man loh nading in ah dawimangpa'n hong gemkhem ding. Na kim na pam pan a zong Lai Siangtho tawh kituak lo a hong hilh zong om ding. Tuate man lo. Lai Siangtho sungah om lo tawh kalsuan loh ding pen Pasian deihna. Tua manin ah tua mawhna khialhna in ah nang hong buk in ah, tua ci in, tua ci in, ci a hong khemkhem in ah, tua manin ah hiah na na gen a, ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, ci ngiat ahi ve. Tua mawhna cih pen, tua dan a hong kikhemkhem, Lai Siangtho Pasian deihna tawh kituak lo nate peuhmah sepkhak loh ding. A Topa'n hong paipih in ci ei te, paipih leng hi lel lo maw? Kingah lo. Tua manin ah den a Lai Siangtho simna sungah zong Paul in sum piak tak ciangin na lungsim zawhzah le piakna lungsim takpi tawh na piak ding a ci ngiat. Tua pen biakpiakna tawh a kisai a, a kigen hi pah. Tua manin ah na lungsim takpi tawh na piak ciangin ah thupi bawl ding ci-in ah, hoihtakin bawl ding ci-in ah, tua ciangin ah Pasian in ah, aw, hih pa thupi e, hih nu thupi e, hong lim bawl e ci-a thei pah in ah, tua pen hong san ding ahihna hih Abel le Cain i biakpiakna tungtawn in ah kimu thei hi. Tua manin ah Timote nihna sungah Paul in ah Timote kiangah a na hilhna na na en, ei a en kik lehang, mi khatpeuh a hoih lo na khempeuh panin kikiamin a siangtho takin a om nak leh na hoih namkim khempeuh a sem dingin a Topa tungah a ki-ap in, a Topa tungah ki-ap in, a Topa tungah a manpha suak ahih manin thupi diakte ah amah kizang ding hi. Paul in gen pah lian. Pasian nasepna dingah zong i kipiak tak ciangin, biakpiakna mah hi ve tua zong maw, Pasian ading kipiakkhiatna cih pen piakkhiatna mah hi in ah, den a hiah khangnote hong kipiakkhiatnate, Topa thu za in ah ka laisa hih thupi hi lo maw ci-a a kipiakkhiat mah bangin ah, Pasian adingin ah biakpiakna i kipiak tak ciangin ah a hoih lo na khempeuh panin kikem ding ci ngiat ahi ve. A hoih lo na khempeuh. A hoih lo na khempeuh i cih tak ciangin ah bang, den a Pasian deih lohna teng khempeuh hi pah lo. Lai Siangtho tawh kituak lo khempeuh pen sorry i cih theih ding thupi. Lai Siangtho tawh kituakte pen aw hi mah e ci-a taksang a i gamtat ding, thuman ding a thupi. Tua bangin ah na hih leh nang pen Pasian adingin ah kituam koih hi a, nang pen a special in ah hong koih ta ahih manin ah a thupi diak nate ah amah kizang ding hi ci ngiat pah lian. Tua manin ah Paul in ah Timote pen, Timote pen Pasian nasepna ah naupang pen a kigen hi in ah, Pasian it mahmah, Pasian zahtak mahmah ahih manin ah kizang. Tua manin ah a sepkhialh loh nadingin ah Paul in ah Timote thu na na hilh tawntung ahi ve. Tua manin ah hih Timote laikhak pen Timote thuhilhna, Pasian nasem dingin ah ki-ap khinsa a hiang hilh kul lai. Tuni-in ah Pasian nasem dinga hong kiteel upate, khangnote, nupite, a dang khempeuh zong, tua ciangin ah pawlpi mi a neu lian zong, kiteel lote zong i ngaihsut dingin ah, na hoih lo na khempeuh hi pah lian. Na hoih lo cih pen nekna, dawnna, silhna, tenna, gamtat luhekna, kampau mupauna a veka kihel pah. Pasian deihna tawh kituak a gamtat ding. I gamtat kei ngeingei leh hiah hong kizang lo ding cihna hi pah lel, hi pah lel. Tua pen hih lai-ah a kigen. Tua manin ah Pasian adingin ah a siangtho thupi hi a cih pen tua hi pah lian. Pasian adingin ah lungsim siangtho ding kisam, nisim i nuntakna, i gamtat luhek, kampau mupauna siangtho ding kisam. Tua ciangin ah a neu 22na, bang hangin ah tua teng gen hiam cih tak ciangin ah, tua ahih manin khangno lunggulhna hoih lote pel inla, lungsim takpi tawh Topa tungah huhna a ngen mite tawh thuman thutak, upna, itna, kilemna na neih theih nadingun hanciam khawm un. Hih lai-ah kipawlkhop a sep ding Paul in na na gen ta. Dena a gengen hoih lohnate bang hang pai thei hiam cih leh khangno lunggulhna cihna hih lai-ah. I khangno lai pen lungsim manlang. Tua ciangin ah i lunggulhnate, hih lai-ah lunggulhna cih ciangin ah ci le sa lunggulhna tam thei. Tua ahih manin ah tua hoih lote pel inla ci ngiat ahi ve. Paul in Timote a hilhna. Bang hang hiam cih leh Timote pen Pasian nasem a kipia hi ta ahih manin ah, Pasian nasepna ah siangtho taka a nasep theih ni dinga Timote pen khangno lai ahih manin ah na khangno lunggilhnate sawhkha vet ken a ci hi pah lel. Tua manin ah Pasian biakpiakna ah Pasian nasep nadingah i kipiak tak ciangin a siangtho Pasian in deih hi cih pen hih lai-ah hong pulak hi. Ka cih ciangin ah Pasian nasem dingah kipia cihna, pastor dingah genna hi khin lo in ah bang department, bang department ah na kihelna khat peuhpeuh ah a tawpna Pasian adingin ah sep ding, tua panmun na nei ta se kei zongin ah Pasian adingin ah ma na panna limlim ah a siangtho ding hiah kisam hi. Tua manin ah leitung lunggulhna a diakdiakin ah khangnote, khangno lai lunggulhna pen tam ahi ve. Hoih nuam, ci le sa hoih nuam, duhna deihna mi a na khat van le nate zong a hoih zaw deuh deih cih a kipanin ci le sa tawh kisainate tawh tuate, lunggulhnate tawh i mehkhak loh ding hiah Paul in a na gen ahi hi. Tua ciangin ah a neu 23na thu kihaiselna, theih lopi a thu kinialnate na pelh in. Khangno lai pen, i khangno laitak pen ei theih pen, a thei pen a kingaihsun kha pahpah hi ve. Tua hi ve piahtana pen. Tua ahih manin ah hiah Paul in na na gen, thu kihaiselna cih pen khangnote kisel mun mahmah hi ve. Ei theihna, ai, man kei, man kei cih khawng, nang theih, nang cih man kei cih ahi tawng a. Tua ahih manin ah hiah thu kihaiselna, theih lopi a thu kinialnate ci. Tel khol lo napi a, a yang ah ei tel pen a man pen a ngaihsun pah in ah tuate in ah Pasian nasepna hong nawngkaisak thei hi. Bang hang hiam cih leh tua bangte in kitotna a piansakna lamtak na theihsa ahi hi ci. Tua manin ah Timote kiangah Paul in Pasian na nasepna ah a siangtho a nasep theih nadingin ah tua dante na kipelh theih nading, tuate in ah a siangtho biakpiakna hong nawngkaisak hi ci-in ah Paul in na na hilh hi. A neu 24na ah Topa nasem mite kitot a hatte hi lo ding a, mi khempeuh tungah lungsim nemin, thugen siamin, thuakzawhna nei-in, thunem tawh a langte hoih lohna a puah theite hi ding hi, ci hi. Tua manin ah Pasian ading sepna ah dena i gen kitot hat lo cih pen mihing pen kitawng thei mah, kisel thei mah hi. Ena kitawng nuam den kei. Khat gen leh tungnung ah tuh nuam den kei cih dan khawng i lai ah Paul in ah hi thei lo. Bang hang hiam cih leh dena a gen tuate pen khangno lai lunggulhnate hangin ah khangnote pen amah kidemnopna lungsim tampi tak kinei ahih manin ah khat a kigen tak ciangin ah, a man lo om leh zong, okay, a man kei cih leh, okay, ci-a i theih cih theih nading thupi hi a. Pawlkhatte tua cih hi lo in ah dawimangpa khemna hangin ah, kei a mah man pen hi cih dan khat a kalsuannate hi lai ah Pasian biakpiakna ah hong nawngkaisak theinate hi. Tua manin ah tuate khempeuh pen lungnemna tawh kalsuan theih ding. Tua ciangin ah thu le la khempeuh zong a hoih theithei a gen theih ding. Tua ciangin ah thuakzawhna neih theih ding zong hiah Paul in na na gen in, na khempeuh thunem tawh kalsuan naknak a leh tua in a langate zong puahpha thei ding hi cih hi lai ah Paul in Timote na na hilhna hi. Tua manin ah a neu 4na, dena i simna sung tungtawn in ah, a lian 2 a neu 4na bang gen hiam cih leh Pasian nasepna eite pen galkap bang hi ci-a na na gen. Galkap a sem lai mipa in ama tungah a om bupa lungkimsak theih nadingin na sem ahih manin tualsung mite nasep tawh thuah khawm lo hi. Hiah galkap a semte hiah pawlkhat om ding hi pah lel in, galkap bu sepna tawh na na gen in ah, nautang a rank amau nei ahi ve maw, galkapten rank nei ahih manin ah, a rank a bu pen bel a sang pen a captain a kigen pah in ah, a nuai-a ten captain in ah thupiakna bang a sep kul ahi ve. Tua ahih leh captain lungkim ding cihna hi pah lel. Tua tawh na na gente ve Paul in ah. Tua mah bangin ah hih pen galkap tawh gente in ah, pawlpi sung ahi zongin bang bang a kipawlna khempeuh ah pen om. I nasepna tekah zong om ding ahi ve. Nasepna tekah zong a rank om lua ahi ve. Inah nasepna bangah, i nasepnate bangah supervisor khawng cih khawng, tua ciang lead cih khawng om suk inah, tua paninah line leader cih khawngah om suk inah, a thupi ah cell bangah ahih leh cell sungah a lead te i thu i man kul ahi ve. Amau i sepna, hi ci ding, hi ci ding ci leh okay i ci theih ding kisam. Tua mah banginah Tapidaw nuntakna, Christian nuntakna sungah Khazih pen i galkap mangpipa hi hi ahi ve. Tua maninah Salvation Army cih bang pen nasia mahmah, amau galkap dana bawk khawng suang kei a, rank khawng kipia, Pasian thugen dingte pen bomu cih khawng hi se ve, amau pen tua dana galkap dana hih Lai Siangtho mun a laka ahi hi. Cihnopna bang hiam cih tak ciangah pawlpi sungah zong sepna bawlnate ah khangno om, nupi om, papi om, Pasian inah uk dinga a banbanah a na koih hi a. Tua maninah kei khangno ah kei ut bangbanga sem ning cih bang hi thei tuan lo. Tua maninah khangnote inah upate tungtawn a sep ding bawl ding khat peuhpeuh om tak ciangah tua ding, tua ding gel ding inah okay cia sep khop ding. Tua leh khangnote inah tua na sem vo cih leh khangnote inah sem ding. Nupite inah tua na sem vo cih leh tua sem ding. Tua ciangah nupite sung pana zong vai khat peuhpeuh a neih leh tua sungah a tavuan khan deuh koih a, aw nang tua na na vai khawm uh ci a kihilh, a kihilh. Tun nute ni khawng nai ta, pate ni khawng nai ta ciang letsong lei ding khawng tawh gente pak leng. Ke, nupite kua man ding kisei inah, a man ding khat nang sem aw ci inah, tua a lei dingte in amau a va lei hi pah lel. Cih cianginah tua na na thu kipiakna tawh na sep khop ding a thupi a. Tua inah kithutuahna, ki-itna, kilemna piangsak a, tua in a siangtho biakpiakna ah hong makaih hi cih thu hi a. Paul inah galkap nasepna tawh na na genteh hi. Tua maninah Rom a lian dena 1na, 12 a neu 1na i sim a, a nihna bang gen hiam cih leh i vekin a sim khawm ni leh, khat, nih, thum. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kiphuah phasak un. Hih pen ka khen inah hih a tat nading a maw. Hih lai-ah hih loh ding le hih ding nam nih om mai ve. A masa penah hih loh ding genna bang gen hiam cih leh, leitung mite gamtat bangin a bang ci ding? Gamta lo ding. Leitung mi cih kuate hi dia? Ei teng hi pah le din, hih a gen loh pen ci le sa lunggulhna, leitung thu tawh kisai a cihna hi pah le. Pasian biakna pen leitung thu tawh kisai a ngaihsut khak loh ding nakpi tak thupi. Cihnopna, Pasian thupiak banga sep ding cihna hi, cih pen hih lai-ah hong phawksak hi. Pasian hong hilh banga i sep ding. Bang ci ta cianah, ci le sa vai tawh Pasian a va kihel khak tak cianah nawngkaina tampi tak piang thei. Tua maninah Saul kumpipa Pasian in a sathau a nilh khit tak cianah Amalek mite do dingin a sawl, va do inla, a vekin a that khin in, a mi, a gan, a van, a na khempeuh susia in, ci-a vaikhak. Samuel masa sungah en leu cin. Saul pai inah do in, Pasian in zawhpih takpi inah, a gan teng a that ding tak cianginah a mangkai pawlkhatte inah in Saul kiangah, Topa, hihte bawngte limci lua, hihte en ni ve, ci-inah, ka laisa ei mah ve le, hihte limci mah ve le, a that kei unla, Pasian biakpiak nadingin a paipih ni, ci-inah. Tua teng, tuu hon pawlkhat, bawng hon pawlkhat, keel hon pawlkhat teng hong ciahpih tak cianginah Pasian inah Samuel sawl inah lampi paninah, Saul, nang khial ci, ci-a. A bang hi a ka khialhna, Topa? Tua na nungah a awging a hamte bang ham hi a? Ka laisai tuate maw, Topa, nangmah biakpiak nadinga, Pasian biakna tau ding, kong lui nadinga kong puak hi. Mihing ngaihsutna tawh en leng, good, very good hi mawk hi ve. A thau pen teng dena, Abel in a limci teng a biakpiak banga hong pua inah, a hiangnah Pasian sawl pen tua na hi lo. Tua maninah biakpiakna sanginah thumanna thupi zaw hi, ci-inah tua lai-ah a genna, biakpiakna kisam lo hi a ci hi lo zaw inah, Tua biakpiakna nangawn pen thumanna om kei leh bangmah kimang lo hi a ci hi zen ahi ve. Tua manin ah Pasian in ah hong sawl bangbang a i sep ding pen a thupi hi. Tua manin ah leitung mihingte ngaihsutna, good idea i cihcihte pen Pasian idea tawh na kituak kei leh hoih lo, hoih lo. Tua manin ah God idea tawh kalsuan ding pen leitungah Pasian pawlpi ah a thupi penpen hi cih pen hih in ah hong kimusak hi. Tua manin ah tuate peuhmah pen mihing tha le ngal le kam le muk tawh gen leng khat le khat kimuhdahna piang ding. Tua kong gen ding zong pawlkhat in lungsim sungah a bang gen nuam hiam, kua hiam cih khong ngaihsun zong om kha thei ding in ah, hih lai-ah na lungsim uh kikhel un, Pasian kipuah phasak un ci ngiat. Pasian in hong puah kei leh tua kong gen ding bang lungsim ngaihsutna a tuampi pawlkhat in la thei. Tua manin ah Pasian mah in ah hihte hong khel tak ciang, aw hi mah ve e, Kha Siangtho in ah hong makaih tak ciang, aw hi mah e, ci-in ah tua tawh kalsuan thei ding hi ci. Tua manin ah Pasian kipuah phasak un a ci ngiat pen, Topa aw, kei hong puah in i cih thei ding kisam. Topa aw, ka khialhna hong maisak in i cih thei ding kisam. Pasian i puah loh tawh maw, mihing kipuah zo lo hi. Ka sanggamte, a dawn theite om ahi ve. A tendan va kah zel, kha khat sung khong hoih kei. A yang a hong tung kik in ah, sumbuai in thei ding mah, sanggamte pawlkhat. A yang a kha khat sung khong bel hoih zeza in ah, a yang a a kik ciang a pai zel. Bang hang? Amau Pasian kipuahsak lo in, amau le amau hanciam a khawl sawm. Zu ne bang le zu a tang phot ding ciang, a tang phot zu zen in, hong hoih ding tawh kibang kei, nu le pate bang lungnuam kei in ah, a kal nih kal thum khit ciang a, a ngei mah bang kik. Tua nga Lai Siangtho Topa Jesu in ah, vokpi mai-ah suang manpha koih koih un a cihte nam ahi ve tuate. Tua ciangin ah vokpi sawp siang le uh cin a cih a genna pen, tua a genna ahi ve. Bang hiam cih tak ciang ah, vok lungsim cih pen mihing lungsim hi lo ahih manin ah, i bang zahta i sawp zong ah hong thei lo ding in ah, den ciangin ah a ngei mah bang kik ding cihna hi zen a. Tua manin ah Kha Siangtho mah in ah i lungsim hong puah tak ciangin, aw hi ve e, hiah a banah sim suk leng tel zaw lai ding. Ok, sim khawm ni leh, khat, nih, thum. Tua hi leh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte in a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi, ci ngiat pah lian. Pasian deihna i phawk theih nai kei leh pen, tua Pasian in hong puah nai lo cih ding lo bang dang om lo hi lai hi a. I gen sawm vei ta zong ah ngah lo ding. Deihsak luai na, ka tapa nang bang dia thumang lo cia sat, sawm vei na sat zong ah kikhel tuan lo ding tua pen. Pasian kipuah, Pasian in hong puah kei leh piang vet lo, ute naute. Tua manin ah, tuni in ah, a hing biakpiakna a hih theih in ah, nang tektek tuni in ah Pasian kiangah na ki-ap ding kisam ahi ve. Topa, nangmah adingin a hing, a siangtho biakpiakna kong lui theih nading a kisam bangin hong puah in, hong zun in i cih theih ding kisam ahi ve. Tua lo a maw, mihingte i kigenna tawh pen piang vet lo. Tua manin ah Pasian deihna i teel theih nading hih lai-ah a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsak, bangte kicing hiam ci-in thei ding, tuate pen Pasian deihna hi zen ahi ve. Pasian deihna thei leh maw, gen zong kul vet lo. Sumpi khiat ding zong gen kul vet lo. Sumpi khiat ding gen gen kulte pen Pasian deihna a teel nai loh man hi zen ahi ve. Tua zah kicingsak ni maw. Tua manin ah Pasian deihna tawh i kipelh theihna, a hing biakpiakna i piak theih nadingah hong khaktante bang hiam cih tak ciangin ah, khatna kiliatsakna ahi ve. A lian 12, a neu 3 ah sim leng, khat, nih, thum. Note tawh a kituak zah valin kilian ngaihsut zaw kha kei un. Lai Siangtho i cih hi pah lel ahi na. Khat veivei ei kiliansak kha thei mawkmawk. Kihihsakna i neih tak ciangin ah, tua in ah a siangtho biakpiakna lampi hong khaktan pen tua hi lian. Kilehsakna nam tampi om kha ngel in cin. Sang kah kah in hong kah in a BA hong ngah ding, tua ciang master hong man ding. Ka lai se, kei sang a pil zom nawn ken i cih leh pen tua pen a kilehsakna hi ta hi ve. Pasian mai-ah maw, zanin zong a khangno hunah gen ngel khin ing nah. Pilna pen Pasian theihna hi nah. Pasian theihna cih pen hoih lohnate muhdahna cih ngiat ahi ve, Pasian zahtakna cih pen. Tua manin ah Pasian pilna i cih pen Pasian i neih leh pil hi panin ah, tua leitungah i sin thu le late pen knowledge, Mangten knowledge kici ngiat in ah, theihna kibehlapna hi lel. Pasian kizopna ah thupi lo bel ci kei ni nah, thupi masa pen hi lo hi cih pen i phawk ding. Tua manin ah tua i theihnate pen Pasian theihna sangah hong liatsak to tak ciangin ah, tua in ah kiliatsakna hong piangsak ahi ve. Nang hih siamna khat peuhpeuh om tak ciangin ah Pasian hih theihna pen kinusia thei. Tua hanga Paul in ah hih Rom pawlpite kiangah a na genna. Tua manin ah note tawh kituak zahval in ah kiliatsak kei un a ci pen tua hi. Simsuak lai ni nah. Khat, nih, thum. Pasian in note tungah upna hong piak zah tawh kizui-in kingaihsun bek zaw unla, a kilawm ciang khat bekin kingaihsun. Kitel pah lian hi pen khiat zong kul nawn lo. Pasian in nang hong koihna tantan tawh lungkim inla tua tan bek sem in cihna hi ve. Kei, den ciang hong paisuak lai in den tua. Hi bel khiat kul kei, tel mahmah lel hang maw. Pasian in hong koihna munmun ah lungkim taka om theih ding pen Pasian deihna a siangtho hi cih pen i phawk ding. 12, a lian 4 le, a neu 4 le a neu 5na simsuak leng, khat, nih, thum. I pumpi tungah zong na tampi i nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi. Tua mah bangin eite mi tampi i hih hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi. Hih lai-ah thulu ah na semkhawm ci-a ken ka koih e ve. Hiah Paul in ah lei pumpi nate tawh hong genteh e ve. Paul i laikhaknate na en leu cin pawlpi cih pen Khazih pumpi hi ci pah lel. Tun zong ei zong Khazih pumpi pah hi lel. Pawlkhatte khut ah, den ciang pai in cin maw, tuate. Khut ah, pawlkhatte khe ah, pawlkhatte bil zakna, pawlkhatte mit, pawlkhatte kam. Sepna kibang lo ahi ve. Zanin zong gen khin na, khut lang nih nangawn talent kibang lo. A vei khuaite om ding, khuaipite pawl maw. Tak khuaite pawl om ding. Hih kong lah pen no lam pan a tak lam ahi ve maw. Man en leu cin, man pen, man cin a pin man lo hi e, ci ve. Na tak lam hi ci khoih leu cin, vei lam hua tungah hong khoih ding ahi ve. Ai na, mai rua na en duh ta ciang na, na tak lam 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 ciang, hua sungah na vei lam hong lam lam ding ahi ve. Man lo ahi ve. Man na pi man lo cih te pawl maw. In, ka cih ciang na, khut nih te gol nangawn piang lo, zanin zong ka gensa in ah. Sik sek, sik khen ding bang pen, tak khuaite na, sik hiah len ding na, hi ci khen nang pen. Tum zatzat a, a hoih taka pai ahi ve. A yang na, vei lam tawh khen sin le cin, na khutpi khong sek kha ding. Sawi len ding, ahih kei leh kawi ding, hih lai in ah. Tua ahih manin ah, hih lai-ah, Paul in bang gen nuam hiam cih tak ciang ah, den a a gensa, a neu 3na a gen bangin ah, Pasian in hong koihna bangbangin ah sem le peuh in. Va kiphamawh se kul lo. In ah, a kisapna munah, a tak khoi le tak khoi mah bangin ah sem lel ding. Hi pah lel. Tua ciangin ah, i pumpi tawh na gente manin ah, bang gen nuam lai hiam cih tak ciang ah, na khempeuh sem khawm ngiat hi ci. Na khe tuam vak ci mah om thei hia? Om thei lo. A vak nak le zui liailiai ci. Cih nopna kipumkhat a gen nopna hi ve. Tua ciangin ah, nang ngaihsut lopi in ah na khut in ah, a dang khatpeuh sem them ci bang om thei hia? Om thei lo. Koi pan a hong pai tua pen, koi pan a manage? I lungsim pana het, i lu pana control inah, tua inah sem o, sem o a cih cianga a sem bek ahi ve. Lu pana sawl lopi inah khut mawk tak cih om thei lo. Tua mah banah pawlpi cih pen a lu ahi Pasian, Jesu Khazih inah sawlna hong nei dinga, tua tungtawnah a kisem hi. Tua leh Jesu in hong koici hong sawl ding, Lai Siangtho sim ding. Tua cianah pawlpi ah Jesu tangah hong kikoih siate, upate thu man ding cihna hi. Cih pen tuninah hong phawksak nuam hi. Tua teng khempeuh i manna kha le pen khut le khete pen a sem khawm ahi ve. Tua lo a khut kia khat tai mangmang cih bang om thei lo, khe kia lang tai cih bang om thei lo. Ok, tel ninah den cianah a kisap le gen lai ninah. Tua manin a neu 6na ah simkhawm leuleu ni le khat nih thum. Nasep nading siamna a nam tuamtuam om a, ahi zongin sep theih nading siamna a hong pia Pasian a kibang ahi hi. Hih lai-ah siamna hong pia Pasian khat bek ci-in a ken koih pah lian. Tua dena i sep theih nadingte, khe i sep theih ding, khut i sep theih dingte pen hong pia pen Pasian hi. Tua manin a Paul i Lai Siangtho, Paul i thuhilhnate na ngai, na en leu cin, tua Kha Siangtho khat sung pan bek mah inah eite inah na sem khawm hi lo hiam? Kha Siangtho khat makaihna hang inah eite inah na sem khawm hi lo hiam? Tua Topa khat i lamlahna sungah na sem khawm hi lo hiam? Tua manin ah lungsim tuam neih ding hi peuhmah lo. I nasepna hong tuam a le bel i ngaihsut ding khat om ta. Bang hang hiam cih leh, koi pan a hong pai tua idea, Pasian kiang pan hong pai lo ahih leh, tua pen i theih pah ding kisam hi pah lel cihna hi. Ok, a neu 6na sim suak lai ni leh. Tua ahih manin, khat nih thum. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna tuamtuamte zang ciat ni. Hih bel sian piak kul nawn lo. Pasian in hong piak na siamna bangbang inah Topa in ah sep ding, zat ding, hiah phalna hi pah e. Sim suak ni inah. Khat nih thum, i siamna pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh i upna neihzah tawh kizui-in gen ni. Ok. Pasian thugen ding hong kiseh siamna nei cih pen, hih pen hih a tamzaw bel hih Pasian thugen pen pastor-te gen nopna hi pah lel a. Pasian thugenna ding siamna nei ahih leh gen ding, amah munah om ding cihna hi pah lel. Ok, a ban zom ah, nasep nading siamna a nei i hih leh na sem ni. Hilh nading siamna a nei i hih leh hilh ni. Hih zong gen luat ding om kei. Nasep nading cih pen hih a service ci-in a Manglai sungah serve, mi huh kawikawi ding cihna hi ve. Serve cih ciangin a gentehna manah an nek nading khong om ciangin a khangnote na serving ahih dan maw. Tua dan a sepna lamsangah Pasian in hong koih hi leh, kei bekbek sem den kei cih zong phun kul lo cihna hi mawk ahi ve. Bang cih leh tua dingah Pasian in hong koih ahih manin ah i sep theihna tektek ah sep ding hi pah lel cihna hi pah lel. Hilh ding hi a, teaching tawh kisai. Teaching pen tampi tak om in cin, Pasian thu zong pawlkhat om ding, leitung thu zong pawlkhat om ding in ah kihilh ding siamna i neih a leh ei i theihna tawh kizui in ah Pasian minthan nadinga sep ding cihna hi. Ok, a neu 8na, khat nih thum. Midangte hanthot theih nading siamna a nei i hih leh midangte hanthot ni. Midangte hawm theih nading a nei i hih leh citna taktak tawh hawm ni. Hanthotna hih pen encouragement kici ngiat in ah, hanthotna cih pen thapiakna hi ve. Thapiakna cih pen pawlkhatte tha zawngkhal om thei in ah, tuate pen thapiak ding a hoih hi. Koici piak ding hiam cih leh Pasian lamah hat nadingah piak ding cihna hi ve, hih a gen nopna. A hiang pawlkhatte pen hat nadinga tha pia lo in ah a lehlamah a pia zong om thei. Tua zong hoih lo. Tua manin ah hih a Paul i gen nopna pen Topa lamah hat nadinga gen ding cihna hi mawk ahi ve. Pasian deih bangah nungta lo, tuate pen a gen siam, pawlpi mite i tau in, Pasian in gift hong pia tampi tak om lel, upate in zong gen thei, khangnote in zong gen thei, dena hi a hong pai nungak nu, nonu bang a makaipi hi lo, a hiang a, aman tua talent nei ahih manin ah tua talent tungtawn ah dena hong sia. Tua dan mah a, Pasian in ah kampau mupau siamna hong pia, mi thapiak theihna a neite hoih mahmah hi pah lel. Tua ciang a teci panna, Pasian minthanna dingin ah ka laisia Topan kei tua bangin ah tuakin ah kihuh theihna, tua pen khat le khat ki encouragement, khat le khat kithapiak theihna om lua. Tua bangin ah hih pen mi kim i sep thei hi. Midangte hop theih ding. Ka laisia ken tua zah nei vengin ah koi no kisap leh hong la uh. Kipia thei lua. A kipiapia zong tam hangin, inn bang dimlet zong pawlkhat om ta mah tawh. In, tua ciangah tuate khempeuh pen bang ci hiam cih leh, citna taktak tawh cing ngiat ding ci ahi ve. Paih ding veve kong piak hi cih te bawl hi lo ding maw? A hoih pen mah i piak ding thupi maw? Na i piak tak ciangin ah, in ah zat nawn lo ding, kizang thei nawn lo ahih manin ah, a kizang thei lo, a kizang thei lo bel hi lo in ah, a no kisap leh zang thei cih khawng bel zong hoih veve sam in. A yang na, tua sang hoih zaw pen bel, ka laisa hih pen a hoih pen na kong piak hi. Tua ding hi e, ei tapidawte a pen. Ok. Zom suak lai ni na, neu 8na khat, nih, thum. Makaih theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin a hih ni. Ahi zong tam gen kul kei. Makaih cih pen dena i gen administration tawh kisai ve. Ki-ukna, kilamlahna. Gentehna banah khat a kisem khial, ei, lawm tua ding hi kei ih. Gentehna banah nasepna bangah a thakte a kipan ta, a bang ci a sin thakte bang bel kikhial thei ahi ciangah hong en cik pian pawlkhat om ahi ve ahi na. Nasepna khawngah i hih khial ding ci, ei, tua ding hi kei ih, tua dan ding ci a. Tua dan a makaih siamna, lamlak siamna a neite na hoihtaka lamlak ding cihna hi pah. Tua ciangin ah, hiah, ei, a dena i kiteelna sungah, makai-a i kiteelte dong tua dan mah hi pah lel. In nunga zong pawlpi sung bangah lai-at khawng a kisiam nai lo vive mah, a kisin tawm kei, kihilh tawmtawm, a kimakaih toto mah hi pah lel. Tua dan a kihilh ding cihna hi pah lel. Tua ciangin ah hiah midang hehpih theihna, hehpih theihna dena citpiakna tawh hong kizom pian lel maw. Tua tegel kibang. Tuate nangawn zong pen maitai takin hih ni ci se ve. Maitai lo a hih om cihna hi ve. Tua ciangin ah, na hihte pen, lungdamna takpi tawh sep ding cih pen thupi hi. Tua manin ah, a neu 9na i sim ma in ah, dena khatna panin ah giatna khempeuh pen Pasian biakpiakna sungah i biakpiaknate limtaka Pasian mai-ah a siangtho namtui ahih theih nadinga Paul in a na hanthawnna, a siangtho theih lohnate, lungsim nawngkaisak theihna a tuamtuamte Paul in a na genna in ah, hih 9 panin ah 21 dong pen tapidawte i nuntak zia ding ci-in ah a na genna hi. Tua manin ah 9na sim ni le, khat, nih, thum. Na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un. Hih zong puah phat ding le gen phat ding om kei. In puah ding hi lo zaw in ah, i ki-remind ding suak ve maw? Ki-itnate lungsim taktak tawh ki-it ni cih pen bang hang? Why? Hi mawk ahi ve. Ki-it lo om cihna hi mawk ahi ve leh. Ki-it lo. Lungsim taktak tawh ki-it lo ahih manin ah hih thu Paul in a na gen. Tapidawte sungah om thei lua. Tua manin ah tuni in ah tapidaw i hi a, pawlpi sungah na semkhawm i hih leh lungsim taktak tawh ki-itna kilah ding thupi hi cih pen hiah Paul in na na gen a, tua lungsim takpi tawh sepnate ah a sia mudah a, a hoihte lenkip ding ci pah liang. Tua manin ah a hoih lo zong om thei mah, mihing ahih ciangin ah a hoih lo nang kigen ciangin ah, a kholai itna tak tawh hong gen ahih ciangin ah, ka laisa hi mah e, tua pen kei a na i set hi mah e ci a puah a pah ding cihna hi pah lel. Hong kigen ciangin ah zadah nuam lai cih khong pen tapidaw ngeina hi lo cihna hi e maw? Ok, 10na sim suak ni leh, khat, nih, thum. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Unau ki-itna, brotherly love kici in ah Mangte'n ah. Tapidaw sungah brotherly love pen kisam mahmah ve. Unau dan a, sanggam dan a i kineih theih ding. Bang hang cih leh sanggamte pen dangdang tawh kiteh thei lo. Kinaina maw, kideihsakna, kithutuah nading, thu le la kigup dingte kha kipan a neu pen pan a lian pen dong kigumkhawm ding cihna hi ve hi pen. Tua tawh kalsuan ding hih lai-ah thu kigen a. Tua mah banah tua itna sungah bang om hiam cih leh kizahtakna, respect, honor zong kici maw, Mangten ah. Honor cih ciangin ah, aw, kipah, a thupisakna, u zawte, nau zawte cih khawng pen ki-respect-na maw, khat le khat kizahtakna pen kinei veve. Tua hi ciangin ah pawlpi sungah zong unau sanggam bangin ah ki-it ding ah, a lukang ka cih ciang kei ka cihna hi lo maw? Ka samkang pian tam maw, ka cih ciang a, sumbawite pawl zong pa veve, samkang ci leng maw? A kicute pa lo maw? In, cihnopna kum tamte i thugen khawng zong pen aw hi maw ci-a i taksan theih ding zong kisam. Khat veivei khangnote na, dena i gen mah banah khangno laitak ciangin ah kei theih pen a man pen na kigen thei na. Tua na i khin khol lo ahih manin ah, hih lai unau ki-itna cih ciangin ah u zawte zahtak ding cih a gen nopna hi ve. Tua mah bangin ah u zawte in zong nau zawte, kei u zaw lel ing e, nang kei thu na man ding hi cih hi tawntung tuan lo. A theihna om leh ka laisai nang na theih leh koi hi uh ci-a i zahtak veve ding kisam. Tun i pawlpi nasepna sungah gen pak leng a tuam in ah, tun media lam bangah Tuangpu in ah, a makaih in ah, tun a hiah Mumungte khawng hilh in ah, bang kisam, kei kiangah a kisapte hong gen zel in ah, okay, tua leh ci in ah, amah a kisam bangbang in ah, a hoih pen in ah na na sem o kici pah lel. Ken theihpih lo, ken tua lam siam lo ka ciangah tua ding mah hi pah lel. Tua dan a, na khat peuhpeuh pen u zaw hi ta ing ei ci pen na khempeuh zong saila a va na khat kei ding zong hi peuhmah lo in ah, tua pen, oh, nang a hi taktak na, tua hi taktak na, hoih pen hong hi aw lawm i cih theih ding zong kisam. Tua mah in a nau zawte in zong kei thei lel ing e, nang dot kul kei ci-a ei ut bangbang zong phengtat ding hi peuhmah lo cih pen zong hih lai-ah a gen. Tua pen unau ki-itna cih pen hih a gen nuam ahi. 11na ah, khat, nih, thum. Thadah kei unla, nakpitakin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Na sem un, na sem un. La sa in ah, a yang a pawlkhat in, na sem un, na sem un. Hiah, tua la pen hih lai pan a na lak ahi ve. Topa na sep pen lawpna tak tawh sep ding cih kisam. Bang hang? I lawp theih kei leh bel Topa i itna man lo hi pah kha ding ahi ve. Tua manin ah hih lai-ah thadah lo ding, Topa pen lawp mahmahna tawh sem ding cih hih lai-ah Paul in na na hanthawn hi. Tua manin ah khangnote zongin, papite, nupite, hih bel a neu lian a kuamah peuh Topa na i sepna ah lawpna takpi tawh sem ding, thasial lo a sep ding. Hih tawh kisai a khat gen nuam lai leng, a khat hong gen lai leng, nang a banga ngaihsut a sep ding cihna hi ve. A yang na theih dingah nang a hi lo hi cih pen mangngilh kei lecin, khat veivei pawlkhat ten ah ei a banga ngaihsun, kuamah saisak nuam nawn lo zong man lo, tua ding nawn hi tuan lo. Pasian na hi in ah, Pasian in phalna hong piak man a a sem kha bek i hi a, i sep khak sung pen, aw, hih pen kei a dan in a ngaihsun a, ei, sem ning ei. Bangmah kei pa pawlpi ahi a, sian nop le sia ven cin a, bei nop le bei ve cih lungsimte nei lo ding cihna hi ve. Tua pen ei a dan a ngaihsutna sem ding, bawl ding, cihnopna, thasial lo ding, lawp mahmahna tawh sem ding cihna. Ok, 12na sim sawm ni ne. Lametna na neihna hangun lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu ngen tawntung un. Hih lai bel tha ngah pha kei. Bang hang, hua tengah lungkhamna om ta hi ciangah, ahi na. Lungkham mite pen lungdam thei lo ding ahi ve. Lungkham ahi ciangah i nuih hangah sawh i nuih cih kici ahi ve maw. I nuih, i maitai hangah pen maitai man lo. Bang hang, lungkhamna om. Ahi hangin ah Paul in laikhakna tampi tak om. A dah mite dah kei un ci lo. Lametna nei lo mite bang hi lo ding ci-a a na gen tawntung. Tua manin ah hiah lametna na neihna uh hangin ci-a. Tua manin ah i lametna pen, dena hiah khangnoten gen in ah, leitung hong bei ding, Topa tawh kimuh ding pen bel i lamet tawntung i hi a. Tua lametna Topa tawh kimuh ding a, Topa mai-ah lungdam koh ding, Topa mai-ah Topa i pahtawina bang ka sang tam maw ci-a excite-na tawh tua pen ngak gige a. Tua manin ah lungdamna na neihna hangin ah lungdamin om tawntung ding ci-in ah. Lungdam tawntung ding. Tua manin ah Paul i laikhaknate na en leu cin, lungdam un, lungdam un, Philippi sung bangah nakpi takin gen in. Hih lai-ah lungkhamna na tuak uh ciangin zong lungduai in, lungduai cih ciangin ah, ei, tua bang ei, tua ciangin ah hih pah ning cih hi lo ei ve, lungduai cih pen. Aw, bang ei ta maw ci-a ngaihsun kawmkawm ni in ah, lungduai taka thungetna tawh ngak ding hi lai, Paul in tha na na pia hi. Tua manin ah Pasian nasepna sungah lungkhamna hong tung ding hi. Na ngaihsut lohpi, na kim na pam pan zong hong pai thei. Dawimangpa pen dena i thungetna ka hel mah bangin ah, humpinelkai bangin kua ne ding hiam ci-a a tawntunga hawk den, Peter sungah Peter in na na gen. Tua manin ah Satan pen a gamla pana hong pai lo, na gei-ah, na zi, na pasal, na lawm na gualte sung pana zong hong pai thei lua. Tua manin ah tua lungkhamna hong tun tak ciangin ah, na lametna bangin ah hong pian loh tak ciangin ah, lungduai takin ah Topa kiangah thu ngenna na ngak ding. Tua manin ah hih tawh kisai-a Paul in ah nunga i simna sungah tua lungduaina a thupitna bang hang hiam cih teh, Rom a lian 5 a neu 3-na ah, haksatna i tuah laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh haksatna in thuakzawh hatna piangsak a. Na khat peuhpeuh haksatna om kei leh maw, thuakzawhna om thei lo. Tua laivuan tawh gen deng hang. Zani a kua ia, khualno in sangkah nuam lua na semin laiphi kul veve ci-a hong gen in. America maw, sang na kah nop lo hang kingah lo, hong kisinsak teitei ding hi mai. In na sepna promotion na ngah nop leh lai na phi lo phamawh, hong pai toto ding hi na. In hih lai-ah zong tua dan mah in ah laiphi tawh kibang in ah, ze-etna ci ding hiam, haksatna khat peuhpeuh i tuah tak ciangin ah, ei tapidaw mi, tapidawte pen lungdam ding hih lai-ah Paul in na na gen a. Bang hanga lungdam hiam cih tak ciangin ah, tua haksatna in ah thuakzawh hatna hong piangsak hi ci. Tua thuakzawh hatna na neih kei leh, aw, tua nangawn thuak zo lo lawmlawm ci-a Pasian in hong zang thei lo ding cihna hi mawk ahi ve. Tua manin ah tem a hoih penpen dingte i deih tak ciangin ah tem a hoih pen bangci, hal pahpah, hal pahpah in ah sek in ah, tua ciangah khauh citaka khauh in, hiam citaka hiam in. Tua pen, tua dan ah a khauh theih nading, a hiam theih nading pen meisa ah ze-etna nasia takin ah kibawl a. Tua tawh kibang mah in ah, leitungah haksatna i cih pen i hiam nading, i mabut nadinga Topan hong na bawl hi a. Tuate tungtawn in ah bang piang hiam cih leh thuakzawhna Pasian in hong pia a, thuakzawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak hi. Pasian pahtakna. Tua thuakzawhna i ngah tak ciangin ah pahtakna ngah pan. Tun zong laivuannate i zawh cih pen, i zawh tak ciangah tua pen, aw, nang zo ta na ciangin ah kipahtawi pah hi pah lel ahi ve. Certificate kipia, a mawk piak hi lo, tua teng kantan khit ciangah a kipia. Tua dan mah in ah Pasian nasepna sungah zong kim le pam panin ah tampi tak om ding. Huihpi guahpi bangin ah om ding. Tuate pen thuak keikai a. Dena i sim masakna om mah bangin ah, thungetna tawh, lungdam kohna tawh Topa kiangah ap ding. A tawpna lamah tampi om lai in cin, den ciang gen lai leng. Aw, a tawpna lam i cih leh a tawpna lam hi ta hi. Hiah, a neu 20na bang gen hiam cih leh, na galte uh a gilkial leh an na pia un, a dang a tak uh leh tui na pia un. Tua bangin na gamtat uh leh amaute maizum nading a bawl na hi uh hi. Paul in hih na gen in ah. Hiah, dena i genna, haksatna, gentheihnate hong om lo ding hi lo in ah, hong om ding a. Ahi zongin ah tuate pen thuakzawh hatna tawh thuak a, thungetna tawh mai pan ding hih lai-ah Paul in na na hilh hi. Tua i hih nak leh hih Lai Siangtho lian pen na galte adingin ah gilkial leh cih pen Paunak sungah zong om a. Na galte gilkial leh an na pia unla, a dangtak leh tui na pia in. Tua hileh a luzangah meiphual cih bang ding hi ci. Galte adinga thupha bawl cih pen leitungah tapidawte lo bang om lo hi. Tua pen i theih ding. Tua manin ah ei tapidaw Jesu nungzuite i cih pen Jesu nangawnin amah a bawlsiate thupha paih zo lai hi, thu ngetsak zo lai hi. Sawltak a lian 5na sung khawng khat hi ngial in cin, Peter-te, Johan-te Pasian in ah Kha Siangtho a piak khit tak ciangin ah amaute hat hang mahmah in ah tua pen Jerusalem biakinn mai nangawn ah teci pangin a khezawte damsak cih khawng tawh a tawpna ciangah siampi liante mah in ah muhdahna tawh thawng sungah khia, thawng sungah khiat tak ciangin ah a lamet lohpi a, a thawng cingte in a zing ciang thucit ding pen a sap uh leh kuamah na om lo. A hang pen Pasian vantungmi in a paipih in ah ka laisai tua pen amau biakinn mah a thu na teci na pang in ah tua pen siampite in, Sadducee-te, laitheite in ah nakpi takin ah sat uh a, ka laisai, ei sat thuak le mang i ci tam thei khang. Amau bel ka laisai, Topa nangmah min tawh satna thuak ka lungdam uh ei, lungdam sing ei, ci-in ah lungdam na ko uh ei ve. Lai-ah at kha lo ka hi a, tua pen at kha lo hi ngei. Ok. Tua ciangin ah Stephen suang tawh kiden ni laitakin ah vantung lam nga to in ah Topa kiangah lungdam ko a, Topa, hihte in bang hi cih thei lo ahih manin ah a mawhna na maisak in, ci-in ah Topa Jesu thunget bangah a ngen. Tua manin ah ei Tapidawte in ah i galte, tua hong bawlsiate hi lai ve maw. En, ei bang tu lai tu ciangciangah hong bawlsiate bang om vet lo. Tuni ah missionary a kuan dingte bang bel bawlsiatna, haksatna tampi tak thuak ding hi laite tampi tak om lai. A thuakthuak zong, a sisi zong tampi tak om in. Tuate thuak zawh nading cih pen thungetsak ding hi a, thu i ngetsak manin ah tuate hong kikhel dingin nuntakna Topa sungah ngah lawh ding cih deihna hi cih pen tuni-in ah a pulak hi hang e. Tua manin ah mi ading thu i ngetsak tak ciangin ah Topa hoihna a muh nadingin ah thu i ngetsak ding hi a Paul in hong hilh ahi. Tua manin ah a pongpi in ah 1na panin ah 21na dong i et tak ciangin ah Pasian lungkim ding a thupi masa penpen hi a, Pasian lungkimna ahih leh Pasian na biakpiakna khempeuh Topa minthanna hi ding a, Pasian adinga nasepna khempeuh zong Topa minthanna mah hong kilang ding hi. Tua ahihna nak leh na biakpiakna pen Pasian mai-ah, Pasian deih, Pasian in ah, aw, hih pa thupi e, a siangtho biakpiakna bek tham lo in ah biakna man, aw, Pasian biakpiakna pen hih dan ding hi ci-in ah Paul in a hilh bang tektek in ah biakpiakna a piate hi ding hi hang. Tua manin ah ute naute, Pasian gam hong pian theih nadingin ah Pasian mahmah in ah eite hong puah hong zun a, ama deihna bangin ah a siangtho, a santakhuai, a hing biakna i lui zawh nadingin ah eite mahmah mimal kim in ah hanciam a Topa kipuah phasak ding hi hang cih pen tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, Topa adingin ah a hing biakna, Pasian santakhuai biakna a pia zo den mimal kim hong hisak ta hen. Khai le lamakaite lamakaihna tawh Topa min phatna khat nei khawm ni in ah, tua khit ciangin ah ken thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ni. I vekin a ding tawh na Topa min phatna nei ni maw. Yeah, rise up and all together sing. Topa phatna, biakpiakna khempeuh na minthanna hi ta hen. Nangma ding kong piakkhiatna khempeuh zong Topa nangma minthan nadingin thupha hong hisak inla, a hing, a siangtho, nangma santak huai biakpiakna bangin hong sansak ta in. Tuni-in ah ka lunggulhna uh, kong pulaknate uh, kong pulak theih lohte uh ahi zongin, Pasian na tate adingin a sia gel ngei lo Pasian in nangma minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni-a ka zak uh na kammalte mah bangin nisimin Topa nangmah mai-ah nangmah deihna tawh kituakin a hing biakpiakna, a siangtho biakpiakna a lui zo na tate mimal kim ka hih theih nadingun mong nei lo itna tawh hong it tawntung Pasian nangmah hong itna thupha, kote mawhna tang dingin a sisan manpha tawh hong lei hong tan Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le nisim Pasian deihna bang hiam cih i tel theih nadingin ah hong makaih in, lam hong lakin hong zawl tawntung Kha Siangtho makaihna in tuni-a biakpiakna luinote khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang e, Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw. Dong khin e.